Nablai, nablai kha khou church nai the. Kan ni nai ni, nai. Aganv khang chwn sw rian ra sini, akhang bam gaymei nai dat ni. Mana diu si bam sini, kadaloumei nai e. Atuang kummei lan guay nganvna bam ngam sini, bam chwn nai e. Kau khang tuang kathan mak chwn gay ranmei a, khang sam dam e. Thay dam makmei tha, ring kasiamlou e. Alam khou kamei, thay diu bam e. Chwn nai e. Arana, puri phung ngam lakna, chang sangna ai ta bam sini. Mei nunc rui ata ganv rulou sini, zauzianloumei nai e. Sungdung makna alung hei ka tuak bam sini, machun nai e. Kau khang tuang kathan mak chwn gay ranmei a, khang sam damlou e. Thay dam makmei tha, ring kasiamlou e. Alam khou kamei, thay diu bam e. Machun nai e. Gay the, aniu tuang dedication tuang program tuang duan hei, kaganv hei tina nianmei khwan sini, aniu tuang duan hei, kaibut tuang duan hei taloumei tuang hei tan khou ri o. Heikumna, tau hei bai program, kaganv gay ni sin dat la the, kumna lam sammei na, sammei ki, kakai sw ni the. Tau tu aniu guay tuang minister tuang khou mung pou tuang tan duan guay tei, tan nuh tei, aniu tuang minister tei, kaganv tiilou guay tei, mathang mathang khou ta gut the, kumna aniu guay congregation hei zu guay na thaylou bai khang. Minister na dedication tuang tan duan hei ribbon cutting swlouna, dedicate swlou tan kani sai tei, aniu minister hei hei lay zuan gutna, aniu tuang bam tei dungc kai ni bam tei ding kaduailouna, flag hoisting tuang program duan tei, luai mak sa ni thu aniu dungc kailou puni tho. Flag hoisting tei luailou kani sai tei, aniu bam bam tei dungc na khang tei, kaganv tiilou dat puni the. Kumna tau thu, hall dedication tuang tan duan tei, tan kailou tei, aniu tuang minister tei, tiilou the. Hei pi tuang hall aram Moti Namdai tuang Baptist Church tuang Thoumung Thungai Dai kathumh tuang hall hei Pu Ravguangc hym khang mei khou tagulouna, guloumei kathuicna khou Pu Ravguangc tuang suaihiam laatow pi bam khang, kalat king pi bam khang, Pu Ravguangc, Na Ravguangc, Bumaengh Nthanmei Ravguangc, kathumhna khat swmei Ravguangc zanc khou K S Singh, Pastor, SEP President, ai ruina lan patloumei tuang the. Meic guayna tiibu kailou thei Ravguangc ta thuanc kuna kailou tho. Ngampri rimeipu, damcloumei kaipouc, Poubauhmei Ravguangc ta kanganv makna thuanc ku e. Nang rui nzianloumei paan khou rui nang tuang suaihiam, Poubauhmei Ravguangc, ramh Mangti Namdai Baptist Church khang, heikummei tuang kamung daihmei kathumh hei, Poubauhmei Ravguangc nang rui tiguang tangclouna, nang ta kalummei kai kalgutmei tuang khumngai dai khatni Golden Jubilee tuang khumngai dai, Passover tuang khumngai dai, kamung kathumh swmei tuang, kariumei tuang khumngai dai hei, kabi tuang hall khou, Pu Ravguangc nang ting nang hym thuancna bam khang, khatni Pu Ravguangc nang tuang suaihiam lamei tuang bam sw khang, nang lat kingmei bam sw khang, Pu Ravguangc nang zam thanmei khou mi tuang hall hei kat guloumei tuang the. Mi khou ta guloumei kathuina khou, Pu Ravguangc tuang suaihiam, sari saba mak tuang suaihiam hei laatowna, Poubauhmei Ravguangc aniu panty khang neihla zaengmei tuang nang tuang suaihiam kaina laatowmei tuang hall bam khang tiswlou pw tho twna, hei kaguayna hei aniu ta suaihiamloumei Pu Ravguangc nang ring bam kaipouc, Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou kaina suaihiam nei tuang the. Amen. Meic guayna kalum kalum khou. Gay the, aniu meic guayna kading kading tei laalouna dingchuina ding bam kan e di thei, mi tuang song phey zay thaumei tuang taanv hei aniu thangc ruina kumna sinlou dat puni the. Meic guayna mata khat makum rim rimna lou pu o. Aram Mangti Namdai Baptist Church tuang kamung kathumh kariumei tuang phungai dai tuang song phey hei, Pu Ravguangc, Na Ravguangc, Bumaengh Nthanmei kathumh akhat swmei Ravguangc zanc khou, K. Asing, Pastor, Sep, President ai ruina, Pu Ravguangc, Na Ravguangc, Bumaengh Nthanmei kathumh akhat swmei Ravguangc zanc khou zay thauloumei tuang the. Jisu Khrista hei aniu suang phey e, aniu suang phey sw bam puni twmei madanhmei swna, mi tuang suang phey hei zay thauloumei tuang the. Meic guayna mata khat pi bam kailou ni thei, mei tuang suang phey zay thauloumei tuang duina na kalumloumei sw ni e, lum khou. Thuaihianloumei Pu Ravguangc, aniu ringc bam Ravguangc swna bammei Poubauhmei Ravguangc, Jisu Khrista ta madanhmei swna mi tuang suang phey hei, aram Mangti Namdai tuang ravkai kaithan nang ta kalummei kai kaigutmei tuang Golden Jubilee tuang Passover tuang suang phey swna mei hei zay thauloumei tuang the. Pu Ravguangc Jisu Khrista ta madanhmei swna zay thauloumei tuang the. Mi suang phey bangc khou aniu guay nang ta thuanna, puanna, kalumna bam puni, Poubauhmei Ravguangc nang tuang aniu ta nang tuang suang phey bangc khou, nang bangc khou aniu ta neihlamei sakin sarin gaymei suaihiam gayna laatowmei tuang sw khang, Pu Ravguangc nang tuang suaihiam tiilou o. Poubauhmei nang zanc thanmei khou, Poubauhmei Jisu Khrista hym khang mi tuang suangc phey hei zay thauloumei tuang the. Kaigulouna suaihiam nei bammei khou hei, Pu nang tuang hymdaihmei khang tiswlou pu tho. Mi guayna hei aniu ta kaloumeipu Jisu Khrista zanc khou nei tuang the. Amen. Meic guayna kadum kadum rui lu kailou the. Meic guayna ta gaymei tingzin. Meic guayna tingtana san cham ha. Kumna kalummei, aniu tuang pastor, kumna tang bam bammei ta khou, nzianmei lu, Tanchuiliu khatni Y12 kunu tuang gang tei nzianlana thei thu, mei tuang space, stage khou kudungc lu khang zaenghuay e. Nimei guayna, Ravguangc ta thuanc kuna pim bungc kailou khou, thouloumeipu, aniu ta damcloumei Ravguangc, nang tuang charynmei zauzian ta tei, aniu guay thuanc ku kaluai dat datna thuanc ku e. Kalam khou thu aram Mungti Baptist Church Namdai ti hei, nang rui machunna nzianmei paan rui, nung Christian panty akhat swna lungc bammei khou rui, asei Christian tisw lungc ngammei khang ta tei, aram Mungti Baptist Church ruina thuanc kumei, khatni tingkum ringu tangmei tuang Jubilee hei gayna nang rui nduang bammei khang ta, khou ruina nang ta kalummei tuang kai, kai kathan swloumei tuang kai hei, kai gunmei tuang program, kathumh tuang thowmung gaymei hei, aram Mungti Baptist Church rui chamrang swlou lana, mi khou hei meic guayna guang lana, nang tii nang gun thuanc kuna, nang hym tidailouna bam khang, phuamling rui nzianmei maansei guay ta kawloumei khou tei, maansei reymei swna aniu guang karulouna bammei khou hei, kamei kamei ruina ta guang nimei tuang chaeng kam duan guay khou, duan gaymei, chu nzaengmei, nang rui kapuilouna ta guang tangclouna bammei khang ta tei, Pu Ravguangc nang ta Hallelujah thuanc ku the. Heikummei suaihiam gaymei chu nzaengmei tei, ntaw ni tingsaengzaeng mei tuang phuamling khou nai bammei sw kan du tho. Kumna taw thu aniu guay khang Pu Ravguangc rui kaganv gaymei tiilou thena aniu reymei tuang, aniu reymei tuang service hei aniu ta kei puni the. Kumzaeng khou rui mi tuang thowmung guay khou hei ringhpouc nunc rui kazauh o. Aniu khang chang lailouna bammei moderator khou ni nang hym tidaihmei khou tan ta ngam khang, zaylou ngam khang, ningting pumtan tiilou o. Lu suanlou nimei, nthukmei gaychamv salou nimei, heizumei guay kamung guay khou hei ringhpouc rui na nkhalouna duan guay hei meic guayna khang Ravguangc nang khang pianmei gaymei khou tei sasuanna taanc pat rui kang ngammei tuang sw khang, aniu tuang program chamraeng khou guay hei nsei riu reymei tuang service khou hei Pu Ravguangc tuang suaihiam meic kathuicna khou laatow nuhmei tuang tiswlou khang kaipouna khou kalummei tuang the. Aniu rui sa karaeng swna taguang bam khwan sini, meic guayna guang tang lammei khou rui Ravguangc tuang ramgay tei, Ravguangc tuang latgaymei khou tei aniu guay suaihiam kathan laatowna mi tuang hall khou rui ta pat dat khang, meic kathuicna khou Ravguangc tuang chuzaenghmei neihlamei, nang khou lwmloumei, pary nking ngammei, lu nking ngammei, nang ta thuanc kumei tuang cham azuh khou meic guayna lungning khou lungning kaikham lanc patna chamrana gaymei tuang tei laatow ngammei tuang sw khang, nsuanmei bangc pu rui mi tuang service saengmei duimei guay hei Pu Ravguangc, Nac Mpouh Bumaengh Nthanmei khat swmei zanc khou kaiguloumei tuang the, Jisu zanc khou rui. Amen. Mei the, ni tuang pastor rui na mi tuang kaganv guay hei Ravguangc khou sinsui silou kan the, karuh puni Ravguangc tuang suaihiam chuzaenghmei kanaimei sw kaniw tho. Kaganv hei tanna bammei zaeng khou rui maruai hei thu ravmei the, chamthangmei the. Ai dingthau e ta duan manmeimei kasian nai ra rammei tuang kumna sammei khatni, mei lung gaymei ta datmei tuang ni nai the, kum sw tiki thu, kaimei kummei na katummei na ta kai khang sw khang the. Kana ta thu, tithaymei ganv khou hei, tithaymei ganv khou hei, meic gayna thay ni thay suina bam tuang the, zaumei na kaganv hei, saduimei na sa khou twmei tuang la bam hei, kumna guang la mak kha kumna ding, tithay reymei tuang the. Tau thu mathang mathang swna local na thu bam puni, khatni baih baihmei program committee na thu bam ni sa towlou nuhmei guay ta tithaylou bamna kaganv tii bam ni the. aniu guay khou KKJC tuang suaihiam su zaengmei ta naimei sw kaniw tho. Mpeyna neihla the. Taw thu nunc tuang kaduan hei kumna mathangc takei de khang sw khou, thuanriumei latsa aniu rui sa kuang swmei, NR Tisaengay Nrongmei, taw hei kamei kaning khou laaloumei sw kaniw tho, mi gayna ni ramei na bam sini, akhang lana kaganv hei kumna takei khou sw khou twmei tuang latdanv ni sa hap nimei tuang the, kaganv pi palou the. Ravguangc zanc khou ruina, du thangc, khatni kabam bai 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 thangc ruina, Aram Mukti tuang, KKJ ngai tuang, khang rui twna, guangloumei guay ta, KKJ tuang neihlamei tuang salam ti e. Gay the, asei hei, Ravguangc ruina, nzianloumei paan khou ruina, tingkum kabiu tat kamei ganv khou rui, Aram Mukti hei ni, Christian hei, non-Christian swna bammei khou ruina, conversion sw the, mi hei 1966 gay khou ruina sw guang tuang e tiki, mi khou tei ruina amangloumei asaekc nai ta pizaeng khou ruina mi tei formally Christian tuang record khou sat nuh makpui zaeng khou ruina 1969 hei arammei hei Christian convert sw pat rap ta khou ruina, nsei nganv e amit ta mak nga church hei establish swna guang the. Heikumna mi tuang church zanc hei Mukti Namdai Baptist Church twna establish sw gangmei tei, sei kum hei ringu tangmei sui siak twmei, ning patmei sa tu thu ringu khat bu gut the. Kummei tiki church construction naina fully establish sw thaumei sa tu thu, sei kum hei 50 years hei complete swmei tuang tingkum the. Mi hei Christian sw guangmei tuang tingkum lang tei kamung le twna chakna sa tow patmei tuang the. Heikumna tingkum ringu hei Christian sw guangmei lungc khou ravkai hei ni kasiamh dat mak nuh mak khe twna, akumna sw ku tho twna kasiamh thau bi ganv khou, Rav rui na nzianlouna, mi tuang ravkai hei si ramei tuang mak khwan sini, arammei tuang standard khou thu gaymei bung di the twna, Ravguangc zanc paan khou ruina, aniu kalumna bammei tuang ravkai khang, huayneina bammei tuang ravkai khang, suaihiam laa tow nimei tuang bam khang, zaenggaymei laa tow nimei tuang bam khang, neihlamei thuanckumei tuang bam khang, kalummei ravkai hei mak nuh mak ge twna kasiamh thau the. Mi hei plan swmei hei inaugural ceremony hei sw di khou twmei hei sei kum hei Ravguangc zanc paan khou phang guangmei tuang hei laa tow the. Mi na hamh mak nga, ta kamei ganv khou ruina, ntaw ntaw hei non-Christian swmei aram kum mak khe. Aniu khang sung advance swna Christian sw bammei nunc, Zeliangrongmei nam khou pey rui nai e. Golden Jubilee na hamh mak nga, Platinum phang tangmei, Centenary phang tang ra ra bammei nam peyna nai e tiki, sei nganvna Passover samei hei laa tow ngam makna bam bammei Zeliangrongmei nam khou peyna nai e. Kum bam sini, arammei hei Christian sw chanamei bam sini, asei Ravguangc zauzian paan khou ruina, arammei thu Passover hei laa tow the. Mi hei kaganv chana Passover celebration hei sw ngam mak khe. Kasat pat lana kamung kanei kathumhmei sw di khou twmei tuang aim and objective nai bi zaeng khou ruina, ntaw thu hei tuang luan hei ni Passover celebration hei laa towmei tuang the. Nsei hei three great events of that hei aram Mukti khang sw thu, nsei hei neihla diangmei tuang zingbangc, neihla diangmei tuang tingmik, Ravguangc tuang suaihiam phu biu rup ramei tuang. Meic rammei ruina kazat azuh laa tow nuh e tiki, arammei kumna laa tow zat zat bammei Zeliangrong nam khou nai bam nuh de twna sa ni e. Kamung kanei patmei tuang mung tu peyna ngai bam nuh e tiki thu, nsei kumna Passover laa towmei tuang, Golden Jubilee laa towmei tuang, kumna lana ravkai kasiamh luailouna, katgutlouna kalum khang twmei tuang mung daihmei kathumh, meic kummei three great events, one shoot khou, one time khou swmei twmei hei aram Mukti Namdai hei akhat tu khwang e twna ning e. Heikummei hei meic rammei ruina thuanckumei khang suang sini, aniu Christian sw chanana bam khwan sini, Ravguangc tuang suaihiam daina laa towmei, Ravguangc ta daina thuancku biu rapmei tuang e nai tuang the. Mi tuang masun nei nai pi zaeng khou rui na, aniu ngammei kam thu tanchuimei ta ni tho twna, program committee guay akhatni kaganv tingsaengna leaders na bam bammei, Aram Mukti Namdai Baptist Church tuang pastors na bam bammei, former pastor akhatni ex pastor, heikumhmei pey ni nai the, retire sw kummei mak ge tei, term and condition tangna thak kamei meic kin, meic kin, meic kin guangna ntaw thu meic kin azuh hei how tow ngam makmei, panty rey ta kamei pey ni nai the. Ntaw aniu pang khou bam bammei hei, leaders guang rey guay ta chak pui tei thu meic azuh hak mak khe. Ganv pung charuk kummei le di the, taw hei chak tow nuhmei a, meic gay tei thu panty huna ta ngam ta kan the. Kum bam sini, samgay liangmei khat tei liangmei thu Ravguangc rui na kapahloumei pang khou first conversion swloumei, mi hei panty ravgaymei bam e, nsei kamei ni guang tanglou bam e, aniu rui na thow cho twmei tei aniu thay khang sw khou. Heikumna nsei mi kummei tuang khum ngai khou rui na, maansei kaguay numei ha, neihla neihlana guanglou mak nuh mak ge twpui ganv khou chuloumei kathui rui, Ravguangc zanc paan khou rui na invitation card tang mak bam khwan sini, hamh mak ge tei muang rui na dinc tang mak bam khwan sini, chu ra rana na aram muktimei kumna ngai puni thu e twpui ganv khou, nzianmei nunc, muktimei swna kapaeng thang lungcna bammei zikzei nunc, riangluai nunc, kaguay rui na mi tuang khum ngai hei Ravguangc suaihiammei chak nuh mak ning e, aniu ni guanglou tat nina de twna guanglou bammei, Assam thang rui gangmei, akhatni Manipur lungc khou, namkang azuh khou rui na lungczinna ta bammei nunc, Nagaland khou rui na guangmei, thow ding o twmei thu ai sa bam lak khe tiki guang bam hei chumei tei kaluai dana Ravguangc zanc paan khou rui na program committee tuang finance convener azanc hei Tingsaeng Gay Nruangmei tu the, finance convener swna ai kumna phungna bam e, mi hei rui na riuloumei tuang lat swna sa tho twpui zaeng khou rui na meic gay ni ta thuanc riuloumei tuang the, Ravguangc rui na suaihiam swloumei, Ravguangc rui na suaihiam gayna tiiloumei sw kaniw tho. Heikumna sei tuang zingbangc hei tarik 27 bu the, athuan 18, 19, athuan rui na ravkai katgutloumei tuang, kalum kai than kumei tuang ta ni taanc puni the. Ndau nung rui na Passover khatni Golden Jubilee tuang celebration nei daina sw puni the. Tarik sui nung rui na aniu guay hei departure sw puni the. Ravguangc zanc paan khou rui na neihla neihlana chaengsou chaeng nganv tat lana guang tanglou the. Aram khou guangmei hei aman the. Guang lana enjoy swlou o twna kaw tuang hamh mak khe. Aniu program committee rui invite swmei ne, mukti nam hei Zeliangrongmei nam khou swna sa tei, Nagamei khou swna sa tei thu, nam kai phu khou swna lung e. Kaganv khat khou samchimei swna 1994 November 17 khou arammei hei kai kathuih ne kumna burn down swlou kan e, mei rav ngamlou kan e. Mi khou tei rui na lungcmut nuh mak ge, lungctak nuh mak ge, lungcmut nina de twmei tuang hei nammei kathuih rui na kanam kadih ta nzianlouna, lungc guang lana sei hei mi kumhmei tuang mung ni laa tow tuang e. Mi ganv khou tei lung makna tan bam tei thu Jubilee lay bam ni nai tuang e, ravkai luaimei lay bam ni nai tuang e, Passover tuang lay bam ni nai ni tuang mak khe. Heikumhmei zaeng khou rui na guang makmei guay hei ni akandih ding e, anam ding e, mei Nagaland for Christ na kau patlou bammei tuang, tiilou bammei tuang, bangc khou naina bammei tuang nam e. Mi kaguay meic kathuih rui na cooperation tiilou lana, dui ga bammei khou, mei gana bammei khou, chaengkum ga bammei khou, health care khang, medical facilities, education facilities, mi kum guay gana bam bammei all round development hei nai nuh khang hei mi kummei mung guay kawloumei tei meic guang ni tuang mak khe. Sei hei guang zauc tanglou lana, howlou lana, kalung kalung khun nzianmei tei naina, aram mukti hei lungctun lungctaekna bam mak khang, lungcdaina lungc pat kadu khang, lungc kaw thau kadu khang, cooperation tiilou kadu khang, nzianlou kadu khang, heikumna ganglou huayneylou tho, suaihiam tiilou tho, nangniw lungcthauloumei kandih the. Mukti zikzaymei guay ne, Zeliangrong guay ni namku namchiau swna lungcna bammei nam the. Mi khou guangna blessing tiilou lana, mi khou rui na growth tei ku lana kabam kathuih khou Ravguangc tuang suaihiammei laatow khang e first preference tiilou mak nuh e twmei tuang aim and objective e sei sw tuang the. Mi khang rui na guangna bammei guay tei kaluai dana, neihlamei tuang lat bam tei nthuan, sei zimang rui thana zaeng ni nai ni thumhmei, tu si zaeng simei tuang bam puni, tu simei lat ta salou makna, Ravguangc zanc bam khou rui neihlana tu gay the twlou bam the. Sikna zip bam puni, sik e twlou makna, Ravguangc zanc bam khou rui na lungcding the twlou bam the. Heikumna dui khou mai khou tabui tabui bui gat bam puni, Ravguangc zanc bam khou rui na, ai ryanra nchamlou khou ning the, neihla puni neihla nchamlou khou ni the, kadam naimei kage naimei guay hei Ravguangc tuang taanv khang rui na, ai ni share sw nina the twna guang bammei kaguay tei kaluai dana neihlamei ndauh tuang the. Kumna mi tuang zaeng ni nai ni thumh tuang khou hei, ryanramei bam khou sini khaeng nchamlou khang the, akai lungc ni the, anam ni the twmei hei neihla neihlana oja nunc guay rui na latgay latgaymei salou puni, lu nu gay nu gay nu gaymei salou puni, heikumna gospel tuang cham gay gaygaymei salou puni, Manipur government tuang level lungc khou, meic saengmei daihmei guay rui na guang lana, mari naimei tuang development program hamh mak ge tei khumngai tuang luan khou, hamhmei tei nam akhat swna, di akhat swna, lungcna bam bammei tuang luan khou kaniw rui na assurance swlou lana, arammei tei social uplift swloumei tuang, mi kumhmei tuang e, kadaw samei tei kumna nthuan daw ni mathang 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 nai puni. Heikumna zimang zaeng pum hei aniu rui na lu lat suanmei tuang nei neihlamei tuang kaganv gaymei kummei ta phang puni. Mi khou sikmei bam sini, sik thena meic kai meic kai tatlou mak nga, program luai the taw bu zaeng sw di khou tu mak sa ne, neihla nchamlou khang, zauc nchamlou khang, khaeng nchamlou khang hei, ryanramei bam sini khaeng nchamlou khou, sikmei bam sini khaeng nchamlou di khou, tu si zaeng simei bam sini, tu ncham zaeng nchamlouna Poubauhmei zanc pang khou rui na guang bammei guay hei, dungc gam, ngam phe phe tan tan lana, heikumna sim simna bamlou khou twna, program committee na twna kumna, karianlou pi tuang the, gay the kaganv takmei le kazauhna, aniu khang gaychamv phungc guang lunmei khatni, program thei lana guang bammei khou hei, ai taanv gay lungmei, mei asaekna tu thu ai sa towlou ni the, kum ta sei, asei khang swna mei tei atuang, lat bam langna swna thu ai luailoumei sw kani the, rey liangmei khou, aniu pang khou guanglouna bam bammei minister kanei nai e. Heikumna senior most Reverend kazauh e, kumna Christian sw pat rey liangmei kapaan khou rui na sei e, Golden Jubilee laa towmei, Passover laa towmei, church dedication laa towmei hei kapaan khou rui, mi nunc ganv thumh padeih lang na ta thu sei khang swna ai kumna salou ni the, baihmei lang rui na kage naimei ganv khou kumna committee na tu sa damei sw kan du thu sei khang swna very important person mei ganv padeih lang na ai kau salou ni the, gay the, rey liangmei khou, oja, aniu guay khang minister swlou nimei khatni speaker swlou nimei program kahiloumei tuang thei lana kumna sa di khou, Reverend Nancy Gammei kamei rui thou ding reylou kan diu tho. Mata khat dinglou kham oja ni. Oja hei, aniu rui na, gay tu tu, thay bam bam nuh e. Youth nunc conference ta nui kummei, Men Society nunc guay tu, thay bam khwan the. Aniu RNBA khou, kamei rui na meic dai liangmei swna phungc bammei tuang the. Mi hei, meic thiammei mei hamh mak khe. Katuang program daihmei azuh nai bam sini, Aram Mukti khou kaina, nang Reverend swna bam bammei hei, Aram Muktimei tuang Reverend ling sw nina the, Minister ling sw nina the, nang hei kai tanna, kage naimei guay hei, talou kham tho, twna sa tina, kamei ni neihla neihlana, nangniw hei zu guangna bam bammei, aniu hei zu guang bammei khou hei, kadam dan cham ni the, twna, oja Mansi rui na kumna, guanglou pi tuang the. Kamei guangloumei khang na mapey nimei ban hiulou khou. Thuk khou the za, dungc kai dou. Oja Mansi hei, aniu RNBA tuang, Rongmei Naga Baptist Association tuang Executive Secretary swna phungc bammei the. Kamei hei, pat dat zat zat mak nga, maansei guay rui na phungc bam nina de twna taw ni sa bam e, kamei tu ngam mak pat the, tw bam e ke, nang phungc katuanglou nina de twna taw, kata meic gaymei guay rui na nim bam e. Kamei, nsei hei, guang tang ngam khou rui na daina thuk ku the, neihlamei ariumei na hamh mak nga, kaneimei khou, oja Modikai. Mapey nimei ariuna, ban hiulou khou. Oja Reverend T P Mordecai, T P samei thu Tauthing Pamei tei tuang the, kamei Nrianglong Namdaimei the, kamei taw taw Christian Literature khou taanv tana Director, Christian Literature Centre, Council of Baptist Churches in North East India, CBCNEI, mi khou hei Director swna kamei phungna bam tuang the. Tang ruina, aram ti khou guang tanglou mak nuh mak ge twna, kasian kalan azu ting lana, katumhmei lungc khou hei flight ticket kak lana, kamei mpeyna expensive sw lana, kamei guang tanglou tuang the. Aniu committee guay rui ni Calcutta khou guangmei, Guwahati khou guangmei ta ariu si ri rilou mak khe, aram khou na ruina baanv salam suk towlou tuang ning the. Mei khou kamei ni mai swlou makna gayna guang tanglou the. Kamei ruina minister tuang taanv talou kan the, heikumna speaker tuang taanv ni talou kan ni the. Zam simei, ntaw so. Oja tuang lang hei kumna luailou reymei sw di khou, oja Namsinbei ruina talou mei tei mata khat palou tuang. Ta ni bui zaeng khou ruina kakhang KKJ rui chamdalou bammei tuang gift asana khang tiilou ne twna sa bam e. Mi tei ai ni committee e tiki thiammei tuang so dai, tuang so tabui tuang so twmei thay mak khe. Gift tiilou nimei nunc tei guanglou rey pu tho. Kamei ruina ningtow lana muktimei tuang KKJ celebration khou rui tiiloumei tuang gift ting e twmei tei thaylou kandiu khang, ningtowna bam bam khang, mei tuang pot kiakna hei Ravguangc zanc pang khou ruina neihla neihlana hamlou kandiu khang tiilou ni the. Twna guay ruina kage naimei guay ta talou kandiu tho. Ravguangc zanc pang khou ruina mpeyna neihlamei tuang salam sw khou. Mei ganv khat la hei si na nunc tei laalou khou, kabam khou kaniw lou. Thuanc ku the, Sir Reverend T P Mordecai. Kaneimei khou dingthaulou datlou kandiu khang, ganvsw gandai sw the, kamei retire swna bam bammei the, Oja L Pamei, kamei ta mata khat patna dingkhamlou po khou e. Salam sw khou za ni. Oja hei arammei khang ruina katuang minister tuang taanv mpeyna now suanloumei, duiluploumei, gayliangmei akhat the. Christian conversion swloumei ni gayliangmei akhat the. Nsei hei, heikummei tuang mung khou hei Passover tang the, Ravkai kathan ku the, Golden Jubilee nai the. Nang khang ramh tiilou ngam mak bam se thu, nang tuang thukmei tuang ravsuai hei guangna suailou lana, nangniw ruina taloumei tuang tei taw thu, grow up swna bam the, kuna bam the, hu thangc gutna kahowna bam the. Nursery guang the taw thu tingkum ringc guang the lana, hu thangc gutna bam the, mi hei guangna zauclou dat lana, suaihiam tii katinlou o twna kaw kailou tuang e. Heikumna kamei rey khou, aram khou kei katup siloumei na hamh mak nga, RNDA khou first executive secretary swna kamei taloumei pu the. Kakumna taanc suimei, meic mpeyna pak kan du khang, L Panmei, saengmei sa tei Lanchungrey Pamei, pila re ai sa kagak ne. L Pamei, Lanchungrey Pamei tw tuang e, kamei Luangzaengmei the, kakumhmei sa pat o twna maansei khou rui sa bammei pu tei sei ni kai tanglou khou rui na thungc ku the. Baniwlou khou kamei gayna guang tanglou khou rui. Next khou, apou, aram Muktimei, Raning Pareymeipu, thow cho twmei thei ni bam khwang e, kazanc ni thei ni na bam khwang e, kalun how puni the, Lungmei thangc, number 2 khou lungcna bammei, apou Guangninglung Pamei, kamei ni Pamei the, mata kapalou khou. Apou kazanc rui, apou Guangninglung Pamei kai the, kamei hei, Raning Parey liangmei pu the, pastor swlou rey liangmei the, kapaan rui na church naina sei mi kum tuang mung e, laatow tuang the, aniu khou ni, pastor rui na, meic luap chakmei tuang luap khou raclou puni, heikumna kamei thu aram Muktimei pu the, ntaw ntaw Lungmei khou, lungcna bam tei ne, du thangc ngammei thay ngam nu e, kana na reymei zanc rui na, thay ngam lung tu e. Kamei ni ni khou gayna guang tangclou lana program khou na participate swloumei khou na peyna neihla, kaniw guay guangloumei tuang pang rui ngai sui ngai, ngai sui ngai gayna ngai ngam puni the. Aniu tuang duan guay khou, takeimei tuang duan guay, ngai guangmei tuang guay khou Ravguangc na suaihiamloumei sw kani tho, nganlou ni the. Riuloumei lasa, aniu rui sakhwang swmei, mei rui sa sui ta sa kei kan the. Tau thu mathangc kumna takei ta khang sw khou, mei mathangc khou nuh gaymei lu, lu than sui liu, meic gayna kingnina bam kan e. Khwan gaymei, ruk gaymei, nuh gaymei lu tei meic gayna king cham khang kamei rui na tau kading guang laloumei sw kaniw tho. Meic guayna ta gaymei zingbangc reymei khou Ravguangc ta daina thuanc ku e, nai swmei khou tuang leaders nunc kaguay, guangna bammei kaguay ta Ravguangc zanc khou rui na sakhwang sw e. Atuang lu zanc rui na machun nai e twna samei lu khou kumna salou the. Hello. Hello. Kaganv khou lu gaymei khwan khou maswn nai e twna swan kailou kummei kamei lungc puni. Ravguangc tuang chuzaenghmei hei khang suang gayranmei tanaimei sw kaniw tho, kalu kalan kingloumei kathui, Ravguangc tuang siam phangmei lu khwan sw kaniw tho twmei tuang lakaeng ni salou ni the, mei na neihla the. Tau thu aniu khang kungmei kaganv guang puni the, mi gayna Bible lasiam palou khang Dinggu Ngam kamei ruina tau hei aniu tuang speaker ta kawmei swna kamei ruina Bible lasiam palou kani di thei, aniu tuang speaker hei guang puni the, tau kamei kading lana sw puni tho. Bible singguangmei nunc guay ruina phitpat chamlou khang, khatni singguang makmei nunc guay ruina king chamlou khang, Exodus tapatmei 12 tuang 1 khou rui 7 na. Exodus tapatmei 12 khou rui 1 khou rui 7 na. Ringhpouc rui Mosi lev Aron khou Izip kandih khou sa the, Mi bu hei nangniw khang tingkum khou reymei bu e. Israelmei meic guay khou mi kumna dinclou o. Mi bu tuang zaeng ruhpui nungc kaikhunc kathuic kakai kakai khang lauziulouna hamhmei thei ziulouna kadahlou nina e. Kaikhunc thiam langna khouringh tei tu ngam lak e thei, kainingmei le meic sing khatni tu nimei zu theilayna tu nzan nuh e. Lauziu ni nuh e, ziu ni nuh e. Tiki mi tei tingkum akhat tangmei hiaksuimei kasi nina e. Khoutei mi bu tuang zaeng 14mei nungc tingzin Israelmei nunc, Israelmei meic guayna mi khouringh tei swluai nina e. Khouringh zei asa lana mi zanc tei tu nimei kaikhunc kathuic kai tuang kaimun tiang kanei khatni kaimun pi khou nteilou nina e. Reymei Peter 1 tuang 18 khou rui 19 nga. Reymei Peter 1:18 khou rui 19 nga. Nangniw ta nangniw pupouc nunc khou rui lamei tuang nsa panty lulungc khou rui tiduak paloumei hei amaan kanimei dandi kacha rui hamh e twmei nangniw thay e. Mi hei nthuihmei, hiaksuihmei, lauziu louna kumhmei Jisu Khrista kungmei zay rui e. Swloumei kathuicna ru khou Ravguangc tuang suaihiam tiiloumei sw diu. Reyliangmei khou, aram Mukti Namdai Baptist Church ruina ravkai kathanc khou Poubauhmei ta kalum dana bam khang, ravkai kathanc kasiam, tii kasiamlou ngammeipu Poubauhmei Ravguangc, akhatni zinghmei khou, bam khwanmei khou tw ruina gaanvmei khou, meic mathiu ta zay palou datmeipu Kaipouc Ravguangc, khatni Poubauhmei ta, Poubauhmei tuang gaychamv aram khou guang rap tu khou ruina, tingkum kasing tei palana, tingkum 50 zay kaloumei Ravguangc ta tei reymei khou daina thuanc kumhmei ndauh e. Kumna kaneimei khou, mi tuang chamrang tuang, kamung tuang, bampi swna bammei, akhatni Pastor Mukti Baptist Church, pou Kabichang Phaumei, akhatni mi tuang kamung tuang chairman swna bammei, pou Lungningguang Kamei, khatni secretary pou Zingguang Ngam Ruangmei, akhatni kabangc khou mpeyna kamung tuang kapi swna swlou bammei maansei zu kam, akhatni aniu tuang leaders nunc, introduce sw kanmei, Reverend Mansi Gangmei, co-speaker, ramei twna co-minister swna bammei, Akhatni aniu tuang reyliangmei tuang executive secretary kala introduce kanmei, akhatni aniu tuang reymei tuang convert introduce lou kanmei, akhatni mi tuang church phuamling tuang leader sw bammei, akhatni nam kang nam, azu thangc arammei swna lungc tam tana Jubilee khang guang a bammei, khatni baihmei invitees khatni members kaguayna khou Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou ruina Christian Literature Centre ai taanv swna bammei tuang bam khou rui, akhatni Council of Baptist Churches in North East India, aniu ruina sammei khou CBCNEI twna sana bammei tuang phuam khou rui, akhatni ai ruina Guwahati khou ravkai kuna bammei tuang bam Manipuri Christian, Manipuri Church Guwahati, akhatni aniu Ruangmei Christian Fellowship Guwahati, mi guayna khou ruina neihlamei tuang greetings hei kumna meic mathiuna khou hei ni kumna phungc guangmei tuang e. Kumna ai ruina tana bammei twmei ni meic guayna rui nzianloumei paan khou rui ramei tei katiulou puna, MBC, aniu tuang convention thu Manipur Baptist Convention the, Manipur Baptist Convention khin, akhatni aniu Ruangmei Naga Baptist Association tuang khin, khatni church nunc tuang, meic guayna tuang phuamling tuang khin sa ni ai tana bammei tuang e. Hei kumna meic guayna tei ni thuanc kumei kumna ndauhmei tuang e. Kumna nangniw guay ruina kalumlouna bammei tuang paan khou ruina atuang taanv hei tingkum pangu hei kumna luailou kan the. Hei kumna taku tinimei tuang hei ni kumna naina bam e. Mi khang tei ni nangniw rui hei neilou nang khalouna bammei guayna khang tei ni thuanc kumei ndauhmei tuang e. Kumna sei hei ai ruina swna thu kummei tuang aram khou hei, hei di kamung daihmei, gaymei tuang kadam hei ai laatow bam puni twna ai mang khou ni man dat bam mak khe, man dat mak khe, kalou thu, aniu tuang field khou, ta aniu tuang executive secretary kumna taloumei tei 2013 December khou ruina atuang ganv tei kumna luailou kan the, kum twna taw thu leaders nunc pang hei ni kumna tana bammei peyna nai the, kumna hei kummei nunc pang twna kumna tanimei tuang duan di the. Aniu tuang executive secretary khatni babaihmei nunc pang tanimei tuang duan di the, kum zauc tiki thu nangniw ruina ningkungclouna, kahu nunc tei tingkum sana sina thu kumna talou tim zaeng khou ruina ningkungna sei hei taw tawlou tu bammei khang tei ni program committee akhatni kailuangmei phuamlingmei kathuicna tei ni kaluaina daina thuanc kumei ndauh e. Hei kumna nangniw ruina ningkungna taw hei ni introduce swloumei le twna sarinmei tuang kaipat, akhang thu sarinmei tuang kaipat di the. Hei kumna kummei tuang kaipat azuh kam tiiloumei khang tei ni thuanc kumei tuang the. Mi tei arammei rui tiiloumei tuang tei, mi tei panty san sa naina bam kan nimei tuang pat di the. Ravguangc ta tei thuanc ku e, arammei tei ni kumna daina thuanc kumei tuang e. Kumna ningtowna bam bam khang, church tuang office khou louna bam khang twna ai ni memento akhatna kathu kumna talou tuang e. Kummei tiki Assam khou tuang problem khou ruina hei kumna mi ta tei tiiguang nam mak khe. Kumna katumc thu tikei khang sw tuang the tiki thu tingmei gaysi hei bandh strike sw bam khou twna kumna nam mak khe, kum twna nkhamhna zauc nam sinmei khou kumna tiiguanglou dat puni the twmei tei ni kumna saloumei tuang the. Ravguangc ta thuanc ku chang the, arammei, ai thu aram khou guangloumei tei si ai thu mu dana bam mak khwan the, aram khou ai guanglou the tiki, ai ruina ninglan dana, aram sanzang khou guanglou the twmei tangc ta ning tu bam twna, pipari ra dammei tuang ganv khou hei aram mei tuang pastor, ta tuang pastor tei licensing tiiloumei ganv tei ni ai kumna guanglou the, kamei rui tiningtowlou dat pu the, kum twna arammei khang sw ni ai hei kathan hakmei, than thiam thiammei thu khou lak khe twna kumna ninglou e. Kumna arammei tuang, hei kummei tuang program hei duan hei zauc kummei ganv khou kasiam si hakna kasiamlou ding the. Hei kummei tuang corner thang bammei tuang phuamling khat ruina kummei tuang program di di hei kasiamlouna takeina bam pumei hei kumna sareymei tuang e. Mpeyna program ni tuang finance tuang convener kaniw ni aniu guang cham the. Heikumna azauh nam sinmei ni aniu tan tan sa mak bammei tuang the kum twna arrangement hei kungsi khang ni nge twna kumna sana bammei tuang the. Tiki ta meic guayna masuanglouna kumna ta patna bammei hei sareymei tuang ding the kumna dinglou e. Heikumna sei hei aniu tuang latku dun hei zauhmei ganv khou Khrista lev hu thangc tagut tho twmei khou, Khrista lev hu thangc tagut tho twmei tuang khou kumna latku swna thu theme swna kumna hylou the. Kumna ta kanmei tuang ganv khou ravkai taanvmei tuang bam nuh the. Christian sw patmei tuang luan khou rui taw nganv tuang bam nuh the. Khatni taw Jubilee guang tangmei tuang bam nuh the. Mi guay tei tuang, ta kanmei tuang pari guay khou tei Poubauhmei Ravguangc rui na arammei khang hei taanv dai talou the. Ravguangc rui na chang dailou the. Kumna mi khou rui na luailoumei sw makna hu thangc ta tei thangc zauc lana Paul rui na samei kumna hu thangc ta tei tagut khang sw tho twmei tuang khou latku swna kumna hylou bammei tei kumna how the. Kumna tiki mi tuang lungc khou tei topic swna ni tiilou datmei hei sei tuang hei zauc e tu thei, sei tuang topic hei Christ our Redeemer twna hylou dat the. Khrista aniu ta thuakloumeipu, aniu ta ranlou datmeipu twmei ni kumna hylouna bam the. Mi tuang hei asei tuang program hei ravkai kaithan kummei tuang ni nai the, Passover ni nai the, Jubilee ni nai the, kumna mi tabui pari ra khang cho twna ai pastor ni kumna phone sw rey guay khwan e. Kamei gay zauc na kakai nimei tuang khou ma raclou tho na sa de. Zauc min na zauc gay ta tiki, hei tuang arammei tuang topic hei Passover tuang topic bum khwan the. Zauc gay tiki, kum twna kaanv patmei tuang Israelmei nunc pang rui na, class akhat kumna Egyptmei tuang, Egyptmei bangc swna bam khou tu charynsimei tuang khou guloumei tuang ta tei ningtowmei swna ngaina bam khang mi hei swloumei tuang e twna aniu Exodus chapter 12 khou tei kumna zauc ti tei aniu kumna how the. Kumna mi hei, mi tuang ngai hei passing over, kaanv patmei aniu lak ta kaanv patmei the, passing over. Israelmei nunc tuang kaikhunc pang khou tei class akhatmei kakai kaikhunc khunc khang biumei tuang lauziu ta tei, ramei ta ziu ta tei, kumna chamdanv tho, mi ta swluai tho, kaikham khou, kaikham diang khou mi ta tei teilou tho. Kumna mi tuang nkham liangmei tuang Egyptmei nunc pang ta tei khou ryanramei tuang tiiguangloumei 10 plague nunc sa tei mi tei guang nimei tuang hu tei kaikham khou zei teiloumei tuang pari tei aniu thay the. Mi tuang khou teiloumei guay khou ta thu theihmei ta tei guanglou lak khe, kaanv ta kapui di the twmei tuang pari tei. Heikumna aniu how the. Ntu kata mi tuang teilou makmei tuang guay Egyptmei nunc pang khou ta tei theihmei guang kanmei tuang pari luan ta tei the. Mi tuang tei kahak, pat kahak kanmei tuang ta tei ngai o twna, Poubauhmei Ravguangc rui na saloumei tuang khum ngai tei aniu ngaina bammei tuang pari tei sa tuang the. Kumna mi tuang Passover hei, Passover is observed for 7 days in Israel and 8 days in diaspora. Israel khou swna thu mi tuang khum ngai hei tang tang sw takeina bammei ni, Israel khou zaeng chanei ngai e tw sa e, kumna mi ta pang tam ta kumna pang tu zaeng tachat ngai e twna kumna sa e. Kumna mi tuang event khou hei Passover holiday hei kaniw rui na samei hei Seder tuang sa tu e, mi khou hei festive swmei tuang, tuzang kariumei tuang, heikumna tuna swmei tu tei Haggadah twna kumna sa tu e twna sa e. Mi tuang guay tei kumna nai the. Kumna tiki mi tuang guay ta tei aniu kumna kadawna bam khou ni sei hei kumna kaganv nai pla khe twna ning e. Kumna Israelmei nunc tuang pari hei aniu kumna zauc kei tu tu thei, Passover tuang pari hei aniu record loumei hei kalam sa kan the. Joseph tuang pari ganv katra aniu kumna thay the. Joseph rui na ta tei bang swna, Egyptmei nunc kha zualoumei tuang pary tei aniu kumna thay the, Jakob nac mpouh Joseph tei. Kumna Ravguangc rui na, kata ta tei suaihiamlou lana, kumna sa ni cho, kummei tuang zu kamariumei tuang tang tei Pharaoh bangc khou kaimei tuang tang tei, kamei second in command, Pharaoh tuang guangc kandih khou thu meic daihmei swna kumna lungcloumei tuang pary tei aniu kumna samna thay the. Twna mi khou tei Ravguangc rui na Joseph khatni kakai kaikhunc ta tei ni hei kumna ngaklou the. Kumna mbu kummei tuang tang hei, tingkum phay padeih daw hei tangmei tuang ganv khou thu, Israelmei hei meic lungking lungkiu pat the, millions azuh kammei kumna lungc pat the, maansei hei gay pat the, kum timei thu Pharaoh hei ni Israelmei nunc bang tei ping the, asmei nunc bang hei lungc kagei puni the, aniu ta lungczin puni the twmei tuang, aniu ta lungcbin puni the twmei tuang, kummei tuang pingmei tuang azuh kam pat the twmei aniu kumna thay. Kum twna mi ta tei control sw khang kamei rui na Israelmei nunc bang the, bang ti swlou the, taanv hei namphu khou ti taanv the, harsh labour swna kumna kaniw ta tei ti taanv the, treatment kaniw ta tei sina sw the, mi guay tuang pary ta aniu background ta zauc kei the kai, thay puni. Mi tuang tang ta kumna Passover kumna kei tuang e. Zanmei khat Moses rui sameipu ta aniu kumna thay the, Moses twmeipu rui na kamei nunc bang ta tei gulou khang taanv bammei tuang, lungc guangmei tuang hei Moses rui na puanmei tuang ganv khou tei taw samei kumna Israelmei nunc bang tei tiirau kei khang, rayriu kei khang swna bammei ganv khou Pharaoh rui na Israelmei na gaanvmei guay hei guay ta tei swluai khang swmei tuang pary tei, mei ka twna Moses pui rui na Moses ta tei thei kanmei tu lou ni mak pu zaeng rui na Nile tuang dibak khou basket khou tinzualoumei tuang, aniu Sunday school daw rui na cham thaumei tuang, mi tuang pary tei aniu kumna sw the. Kumna zanmei khat Egyptmeipu ta tei Moses rui na swluailou khou rui na lungcnuh mana, Midian thang pak tamei tuang pary tei tei ni kumna how the. Kumna kum tuang mi tuang ganv khou tei Moses khou Ravguangc rui na zanmei khat lialoumei, amei nunc bang rui na ryanrana bammei ta tei how the. Kumna ai rui na kaniw tuang mikdui keyna bammei, kapna bammei ta tei ai rui na swlou the. Kumna kaniw tuang ryanramei ta tei ai howlou the. Kumna zaeng rui na ai kaniw ta tei kalou khang guang tuang the. Kum tina nang Pharaoh dang ta tei tat lana Egyptmei nunc bang ta tei gulou nina the. Egyptmei nunc bang ta tei kaniw ta tei zay pat nina the twna Exodus 7 tuang, 3 tuang 7 khou 10 khou hyloumei tuang pary luan ta ni aniu hei kumna thay the. Kummei tuang background kum guang tuang e, kummei tuang ganv khou Moses rui na excuse azuh kam, as ai thu ngam mak ge, na sa thay mak ge, kum de twna sa guang kanmei tuang azuh kam guay tei hei kumna tiilou kan e. Kum zauc ka thu Ravguangc rui na nkham khou ta Passover khou nimei tuang ganv khou Ravguangc rui na plague, ryanramei tuang hei mathang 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 tii guang kanmei tuang pary ta aniu kumna thay the. Mi tuang ta tei tii guang lana nkham khou thu Egypt khou, God promised to strike death every firstborn son in Egypt at midnight on the 15th day of Nisan. Nisan twna samei tuang bu khou hei kammei tuang swna Egyptmei tuang nareymei nunc pang firstborn son ta tei swluaimei tuang nganvmei tuang ta tei kumna guang kan e. Mi tuang ganv ta the, nangniw lauziu zei hei teilou o. Nangniw tuang kaikhunc nangniw tu nina e, lauziu ta tei tubimei ta tu lana zei ta tei teilou nina e twna samei tuang pary guay ta tei kumna guang the. Moses khat tei kumna Ravguangc rui na kumna taanv palou kan tuang the twna aniu kumna thay e. Kummei tuang ganv khou Ravguangc rui na kumna Israelmei nunc pang ta tei kanlou kan tu cho twmei ganv khat pu rui na mi tuang Mariam ta tei kakhan dat lana, aniu rui na pary nkingmei ganv khou Mariam ta tei kasiamhlou dat lana, dam twlou ni nai, lairik khat khou kumna pa tow de de. Mi tuang zingbangc tei Kaikhunc kanei khou hei, Israelmei kaikhunc kanei khou hei tabui pat puni sini twna, kaikhunc khat khou thu, sei e theihmei tuang hei guang puni the tu, kum puni sini twna ping a bam khwan e twna sa e. Kaikhunc khat rui na, as aniu thu ramh sw dat mak khe twna, zu zuna bam khwan e twna sa e. Kumna, hei nai kiu, mi tuang kaikhunc kanei kiu kum cho tw thei, ganv nei nei hei, ganv nei nei kai hei, lauziu zei ta thu apply sw de tu e. Ne. Lauziu zei ta thu apply sw de. Lauziu zei tei apply sw de ki, apply sw de cho ki khat pui thu ping a bam ta. Tabui pat sang puni cho. Akai tei theihmei guang puni ni. Kum puni ta ping a bammei tuang. Mei tei lwmmei swanmei. Lwmmei swanmei tuang kaikhunc ni kumna nai bam khwan the. Ganv khat kai rui na thu, as, lauziu zei tei lou the, Ravguangc tuang lat thei lana, khat si guang tan kam the, zu zuna bam khwan e twna sa e. Aniu ganv patmei, Ravguangc rui na aniu khang talou tangmei ta aniu laalou bam sina thu, aniu hei ni lwmmei thiam mak kumna ping a bammei ni nai e twna sa e. Lauziu zei teilou lana, teiloumei ganv khou theihmei khou rui na kaanv pat kan the, Israelmei nunc pang hei kaanv pat the, mi tuang luan ta tei ningtow lana, ngai lana Ravguangc ta thuanc ku la bam bau tu tuang e. Kumna, kummei sw tiki thu mi tuang Old Testament khou pakanmei tu thu pary ling the, kum sw ki thu Poubauhmei Jisu guang datmei tuang ganv khou thu kalingmei tuang kaanv patmei tuang ganv khou thu hei ta kamaeng dat bam khwan di e. Kum tei rui ntaw aniu tuang theme rammei the topic khou hei, hylouna bammei, Christ our Redeemer twna sana bammei tei. Neih khat thu aniu tuang Redeemer hei lauziu tuang zei khou tei rui na, Redeemer swna kani, redeeming hei redemption tei nai bam khwan the tiki thu, ta Poubauhmei Khrista rui na lungc guang namei tuang ganv khou thu, Christ is our Redeemer twna sa dat tuang the. Ramei tei tei, Christ is our Passover. Khrista paan khou rui aniu hei Passover sw tuang the. Asei rammei, Poubauhmei ta lwmlou lana aniu kaanv patmei ngai the twna sana bammei hei, Poubauhmei tuang gospel tei guanglou khou rui na, mi tei tei laalou khou rui sei hei kaanv patmei ngai taw tuang e. Kum twna Poubauhmei Jisu Khrista rui na mi tuang kaanv patmei tuang last Passover tuang ngai tei kamei thei nimei hu khou kaziam nunc pang le twna kumna sw kan e. Kumna kamei rui na kumna sa dat de, Apostle nunc khou, I have been very eager to eat this Passover meal with you before the suffering begins. I tell you now that I won't eat this meal again until the meaning is fulfilled in the kingdom of God. Twna kumna Luke chapter 22:15 khou tei pa kei ta kumna nai e. Mi tuang kaanv patmei tuang ngai tuang tat tu hei, ai tu nina, tu cham nina, masunna bam bammei tuang the twna kumna Poubauhmei Jisu Khrista rui na salou e. Tu mi khou tei tei kaniw kaanv patmei tuang ngai ta tei, tuang tat tu tei tei tu cham kan e. Poubauhmei guangcdic guang mak san ai mi tuang hei tu ni tram the, khang tuang khammei di the twna Poubauhmei rui na kumna salou kan e. Kumna Poubauhmei Jisu Khrista hei aniu tuang kaanv patmei the. Kumna mi tuang kaanv patmei tei Poubauhmei paan khou na guang tanglou kan tuang the. Kalam khou thu, Poubauhmei Jisu Khrista hei, He is the Lamb of God. Ravguangc tuang lauziu nac mpouh the. Heikumna kamei hei aniu ta tei paap tuang bangc swna bam bammei khou rui na gulou khang, kaanv pat khang, kamei rui na aniu khang heikumna theilou the. Paul rui na ni Corinthianmei khou tei kumna salou dat tuang e. Mi tuang guay hei aniu kumna zauc ni thay the, aniu khang rui twna kata ti hei ganv palou the. Psalm khou 118 khou kumna sa zauc ti aniu kumna thay tu di e. The stone the builders rejected has been the capstone, or the cornerstone. Tau, kaisiamh rui na ganv patmei tuang tau rui na cornerstone sw ta the twna kumna hylou dat de. Kumna mi tuang kak tei Poubauhmei Jisu Khrista rui na kamei thei nimei hu khou tei kumna sa kasuakloumei tuang the. Matthew 21:42 tei ni kumna salou the. Kumna zaeng khou mi tuang ngai hei, Passover tuang meal, mi tuang tu sammei ngai hei thukmei tuang, nangniw taw nac nunc khou nganvmei kumna taanc kani ni de twmei tuang saloumei tuang the, mi tei ningtowna bam khang, mi tei taanna bam ni ne tw tuang the. Kummei tuang ngai ta Poubauhmei guang damei tuang ganv khou thu, kamei theiloumei tuang meaning khou tei kumna tat dat kan twna, Lord's Supper, Poubauhmei tuang tak tu, ramei thei maniat tak tu twna aniu taanc katumna taanc o twna sana bammei tei. Heikumna tat ni sik hei, kamei rui theiloumei tei ningtowna bam khang the twna sana bammei tei. Mi tuang taanv tei aniu taanna bam tuang the. Kali thu maniat tak tu twna bammei tei aniu Passover tuang meal khou tei kumna kai tuang e twmei kumna aniu thay e. Kummei zaeng khou na aniu rui na Ravguangc tuang lat khou zauc tei tei thei, asei tuang Old Testament tuang background khou tei na, guang kanmei khou tei na, zauc tei tei thei, Poubauhmei Jisu Khrista rui na aniu khang theiloumei, katuang taanv taloumei twmei hei aniu ta guloumei hei charynmei tuang khou, thiak khou gulou tuang e, kumna aniu tei hei amaan nuhmei, kacha kaphut, dandi twna kumna hylou the. Kumna aniu mi tei dandi ram e, dandi, kacha kaphut rui na, amaan nuhmei puat rui na aniu ta tei gulou tuang ram e. Kumzau ki thu katuang kungmei tuang zay twna aniu ta tei guloumei tuang e twmei tei Bible khou aniu kumna zauc di tei aniu kumna how the. Kala pa pa kamei 18, 19 khou ta kumna, First Peter 1:18, 19 khou ta kumna hi nang ti tiana kumna hylou the. Kumna aniu ta tei Poubauhmei rui na guloumei, Poubauhmei Jisu Khrista rui na aniu ta redeem swloumei twmei hei tabui khang cho tw tei, curse of the law. Law hei, Old Testament tuang law pang hei mi hei taanv rio, mi hei taanv o twna swna bammei tuang guay hei gaymei tuang law de, kumzau tiki thu, zauzian kazauh mak tu thu, mi tei thu curse. Nang mi tei tei taanv tu thu thei ning de. Nang mi tei tei taanv tu thei ning de, curse. Siang de, mi tuang law pang tei siang de. Kum twna, curse of the law. Mi tuang curse of the law, mi tuang law tuang siang twna, aniu ta tei katuang zauzian rui na aniu ta tei gulou the tw tuang e. Kumna Job khou hyloumei kumna, I know that my Redeemer lives. Kumna Poubauhmei Jisu Khrista ringcna bammei Ravguangc rui na aniu ta tei guloumei tuang taanv ta tei kumna talou tuang the twmei aniu kumna thay e. Kumna zaeng khou aniu kan patmei ngai ngai ta bammei, kan patmei tuang taanv hei Poubauhmei rui na tuang latkaeng khou kahuna rui na san ramhlou tangmei tuang khou ta tei aniu ngaina bammei tuang e twmei aniu kumna thay e. Kumna kamei theiclou nimei twmei hei Poubauhmei Jisu Khrista rui aniu ta gulou khang theicloumei twmei hei, His death was appointed by God. Ravguangc rui na theihmei ta tei appoint swlou tang the. Katuang plan ta tei swlou, kasiamhlou tang the. Kum twna, ai thei puni the, meic nunc bang kati pat puni the twmei khou Peter rui na, nang thei nuh mak e, kum e twna sa thaumei tuang ganv khou, Poubauhmei rui na Seitaan nganvna kumna kaw kan e. Kalam thu katuang plan tei Ravguangc rui na guang tang tang kumna swloumei tuang di the twmei aniu kumna thay e. Kumna, the Lord has laid on him the iniquity for us all twna Isaiah tuang bu na, 53 tuang 6 khou hyloumei tei aniu kumna how the. Maansei rui na maansei ta tei, mi tuang kualoumei ta tei phungc guang ngam mak ge, kumzau ki thu kalau sa bammei, khan bam makmei, thanmei Poubauhmei Jisu paan khou rui aniu hei guloumei phang tuang the twmei thay e. Kumna kamei rui theicloumei tuang meaning hei mpeyna nai, substitution, kumna katuang panty tei lauziu na kumna aniu khang theicloumei, redemption, aniu ta tei liu hanlou danmei, First Peter kaniw pa kanmei tei aniu kumna tei, reconciliation, Ravguangc le twna aniu alam nuh mak nga bam bammei ta tei tina zay kariulou danmei. Kumna Rom khou samei kumna, when we were yet enemies, Christ reconciled, we are reconciled by God by the death of His Son. Kanac Mpouh theicloumei twna aniu ta zay guang kariulou danmei. Ransom twmei ni kumna aniu sa ta de. Bang khat khou mai rammei tei tei, kangkai khou louna bammei tei tei, sian rui na liu han palou datmei, Poubauhmei Jisu Khrista rui na kaman tina aniu tei tei gulou datmei tuang e. Sabuan nunc tuang Bible study kummei, rammei tei tei Bible class kummei khou siuna kha, Poubauhmei rui na aniu ta guloumei tuang hei, dap taw na khang kumna example swna kumna sa rau bammei tuang e. Naw pu khat pu rui na, kakai tuang window, kakhammei tei tei thing puan tu khou tu tini, window tei tei sw bak the tw sa e. Kumna, apa le ai suai ding the, ai sw bak ding the twna kumna sa the, kualou o twna. Sa mak ngam kapu rui na kum sa e, bung le, ai rui na mei tei kualou the. Kummei tiki mi tuang glass sw bakloumei man tu thow twna ti di ni na ne. Na ta tei tu kualou the ki na rui na thu mi ta tei kasiamh na ngam mak ge, kamei rui kasiamh na khang de. Kumna aniu rui na, Ravguangc rui na aniu khang, Poubauhmei Jisu Khrista rui na aniu khang theicloumei, mei ta kummei tuang mei the, Ravguangc rui na aniu khang theicloumei twmei ha, kaman kungmei kazei kailou rui na aniu tu tei gulou tuang the, liulou tuang the, mi tuang thuk tu tei aniu thay tuang the, tw tuang the. Kumna, katuang ram theiclou tei aniu ta gulou khang theicloumei ram theiclou hei, crucifixion, cross thangc luailou kamei tei, stream ram rimba khou thangc luailou kamei tei aniu thay the. Kumna, kata tei sianglou the, theihmei tuang khou sianglou the, siang tuang ram thei khou kumna theiclou the. Kakhang e thu kamei thay hang ge mak ge. Aniu khou rui na, aniu ta tei tii kan palou khou rui na kamei theiclou the. Kumna na, nang thei nina de, guay Ravguangc tuang plan swna, Ravguangc tuang plan swna thu kamei theiclou khang ndiu kei the, kum sw di ki thu, Poubauhmei samei hei, atuang panty hei, maansei meic baihmei laa tuang ram e. But I lay it down for myself. Ai arana atuang panty hei tii pat ramna theiclou tuang de. Meic khat rui si laa tuang ram e. Twna aniu rui na John ruh tuang, ruhna chazat kata ni zauc tei matha the. Aniu tu gulou khang Christ our Redeemer twna sa bammei tuang topic hei, mi tuang theme hei nai biu ra rui tuang the. Tw tuang e, kumna, kumna tei thu, aniu rui na thu, tabui sw tini na, aniu rui na, what are we doing for Christ today? Khrista khang aniu tabui taanv tini na, tukumna lung tini na twmei aniu zauc ge nai e. Kumna ai rui na makumna atuang theme swna bam bammei tuang bammei ni, 2 Corinthians chapter 5 verse 15 hei, akhang kahawmei, akhat sw kumna bammei tuang e. 2 Corinthians chapter 5 tuang verse 15, ruhna pangu khou kumna zauc the, aniu kumna how e. And he died for all, twna sa e. Christ our Redeemer twmei bangc khou. And he died for all, kamei rui na meic guayna khang theiclou the, so that those who live might not live no longer for themselves. Kummei tei tei, ringcna bammei kaguayna rui na, kara karana kakhang ringcna bam khang the. Kummei tei arammei tuang context sang sei sa di the. Aniu guayna khang theiclou the, theiclou zaeng guloumei laa tow the, kummei thu, asei Jubilee swna bammei guayna hei, ramei tei tei, kan bammei ngai ngaina bammei kaguayna hei, kamei theicloumei pang khou ram ngaina bammei guayna hei, kara karana lungc ta mak khang the. Twna kumna arammei tuang context sa la khang ni ning e. Kaniw rana lungc ta mak khang the. But for him who died and was raised for them. Kumna tiki thu kaniw khang theicloumeipu, akhatni ringcthau ta kanmeipu khang ta tei ring khang the. Mi thei, aniu rui na, aniu tuang theme daihmei khou, hyloumei tuang lat bam hei ni, khang hi zauc tei Khrista le twna, Khrista le hu thangc gut tho tw sa e. Sumna hu thangc gut tho tw ram e, kiu thu Khrista le hu thangc gut tho. Kakhang theicloumeipu khang ring lana aniu hei hu thangc gut nimei tuang duan hei kumna naina bam the twmei aniu thay e. Kumna katuang theihmei tuang, kamei theicloumei tuang result kathay tw ruina pui cho the, salvation to all mankind. Meic guayna khang, lungcsimei khatni, lungcgaymei khatni, meic miwmei khatni, mbaengmei khatni, kaguayna khang hei, kamei ta kamei ruina ringhbam phungc guang the twmei First Timothy 4:10 khatni kumna zauc ti tei aniu kumna how the. Kumna aniu maansei guayna hei paap taanv rana di the. Kumna aniu guayna paap taanv rana di the, thei tamei sin di the, Romans khou aniu kumna zauc ti tei. Ai thu paap taanv mak ge, ai thu akhuay mak ge twna ning bammei nunc pang tei lan e, kalam thu. Nang rui simei taanv mak khe twna sana bam sina thu, nang gay taanv taanv makmei paap nai twna sa e. Paap hei sin of commission, paap taanv twna paap swmei. Sin of omission, nang rui taanv nimei tuang ta tei taanv ti mak nga paap swmei. Nang rui na ramh khat taanvlou ti ta gay nimei taanv zimei tuang, taanv ti mak nga ramh khat suai kamei tei sin of omission. Mi guayna ta tei aniu hei naina bammei tuang the. Maansei sa rui na paap kamei ti tei sakhi twmei ganv khou ninglanmei sa sa kumna nai e, aniu pari sa sa ni sa e, as nang ni sakhi tiu ne. Bauhmei ta lwmloumei tuang sakhi tiu ne. Na sa mak ganv khou, as, ai thu sakhi tii khang mak ge ne. Tuisina sakhi tii khang mak na, as, ai thu kai ni kai how mak da. Agay nimei tuang, abai dammei tuang ni sw mak da. Ramh khang ramh lu tuang ta ni ta mak da, ai sakhi tii khang mak ge ne. Aniu tuang panty khou hei, ai simei ta mak khou kalai pat na sakhi tii ni the twmei tuang hei ni latmei khat e. Poubauhmei Ravguangc khang sakhi tii khang aniu peyna nai. Nang simei ta mak tha ranv the ni. Kummei ki thu nang, kum bam sina thu, mi tuang nang rana tuang ravchaptatmei tuang thu ring ngam mak ge. Tiki nang ta makmei tuang paap ni nai e twmei ta tei, Ravguangc rui na sa tuang the, kum zaeng khou mi guayna ta tei gulou khang Poubauhmei rui na kumna lungc guang tuang the, tw tuang the. Kumna Poubauhmei, Israel nunc pang rui na Old Testament ganv khou lauziu zei tawloumei nunc pang rui na guloumei mphang kamei ta kumna Poubauhmei Jisu zei rui na guloumei tuang laatowmei guay ta tei kanpatmei, kanpatmei ling twmei tei kumna nai the twmei aniu kumna thay e. Kummei zaeng khou mi tuang kanpatmei nac nunc pang swna aniu lungcna guang nimei twmei hei Khristian tuang panty hei siu mak ge. Kummei tuang struggle swna guang ni de. Aniu rui na lwmmei tanmei nunc pang, lwmmei tanmei nunc pang, katuang sakhi tanmei nunc pang, Ravguangc tuang taanv daihmei taanvna bammei nunc pang tuang pary tei gay nang king ti di thei, kaniw hei siu na kalwmmei panty pang lam e. It is no longer who lives, I who live, ai tau thu ai swna ringcna bammei ram the, kum tw thu, Christ who lives in me. Khrista khou lungclou bammei paan khou na ai ringcna bammei tuang ti the twmei tuang panty khou tei aniu hu biak tang ta bammei nunc pang swna kumna aniu lung khang ke nai the. Kummei zaeng khou na aniu tuang lungning swn hei mbaanv kandih khou hei aniu lung mak nuh mak nga, lungcna ta lana taanc ruina bam sina thu, aniu tuang swn nei thu Poubauhmei khou lou lana, aniu tuang lungning hei Poubauhmei khou lou lana, katuang ta kanmei tuang pary guay, kamei rui taloumei tuang ta tei makum lana, guang nimei tuang ta tei aniu zauc hu dat lana, aniu hei lungc kum ke nai. Kumna, to set the mind on the flesh is death. Mbaanv tuang katan kha aniu sulou lana, kumna bammei tu thu, mei tu thu theimei di the. Mi khou tan kha sulouna bam bammei ganv khou, Poubauhmei khou lwmloumei nunc pang the, kanpatmei nac nunc pang the twna, latlu gay patmei, agay gimei rammei tu tei mi tuang paap tuang swn tu kumna phungc guang e. Kummei zaeng khou mi tei tei theimei e twna sa tuang e. Kummei zaeng khou na aniu Ravguangc rui na katuang srinmei tuang taanv taloumei khou hei aniu hu biak tang zauc lana aniu kumna ta gu khang kage nai the. Kummei zaeng khou na Ravguangc tuang Psalm, sorry, Rom 2 tuang 21, 22 ni pa di di thei, nangniw Ganv khat ta tei nchamlou lana, nang rana nang ta ncham mak bam ta zauc twmei aniu kumna how e. Kumna mi hei Christian swna guang kanmei nunc pang, ai ni mapung phaumei di the, kumna di the twna bammei nunc pang ta tei sa tuang e twna kumna ning e. Heikumna nangniw rui na ganv khat ta tei kaihow riu, kaihow la riu twna sa lana, nang kaihow la guay bam ta zauc. Ramei ta tei nangniw lungcma lungcmau riu twna sa lana, nang lungcma lungcmau bam ta zauc twmei kumna. Ramei ta ravmaengc kalum riu twna sa laki, nang thu lwm makmei nunc tuang kummei tuang ravkai nunc ta tei kumna tana bam tu ni twmei kumna. Kalam thu, Ravguangc tuang zanc ti hei nangniw zaeng khou rui na Gentile mei nunc bang khou Ravguangc tuang zanc ti hei sw kasi the tw sa e. Aniu lwmloumei nunc pang, kan patmei nunc pang swna, Ravguangc tuang zanc tei sw kasi mak khang, Ravguangc tuang zanc tei tidai pat khang aniu taanv tana bam khang, heikumna kage nai e. Aniu pary peyna sw the. Ai Christian thu kahaw ti cho ki, Christian nunc pang ta kahaw mak nga twmei kumna. Heikummei tuang pary hei aniu peyna swna bammei tuang the. Kummei zaeng khou na aniu kan patmei nunc pang swna aniu hubiangna ta tei zaucna, taguay khang kage nai the. Kumna Galatian khou saloumei tuang, Paul tuang pary saloumei ni peyna khang meaningful sw e. Kamei rui kalai pat lana lungc de ra bammei tuang ganv khou tei, maansei nunc pang rui kalam khou twmei sa cho tei tei, the one who formerly was persecuting us, kahu nungc aniu ta rai riu lana bam bammeipu tei, ntaw thu, kahu nungc kamei rui swmaan khangmei tuang lwmmei tei swmaan khang sw bammei tuang, mi tuang lwmmei tuang luan khou ta kamei hei ntaw thu sanduak ta twna bam the twna maansei nunc pang sa e tu e. Heikummei tuang, aniu tuang panty khou ne, sang ge nai, asi kum bammeipu ti cho tiki kum tu bam the tu e twmei tuang, aniu hubiang ta ta gut bam pum mak, aniu lam ni kum sa puni. Kum tina, they glorify God because of me. Paul kamei khou sa tuang di de. Kaniw rui na Poubauhmei Ravguangc tuang hym ki tei tidai, tindauh the, azaeng khou rui twna karana katuang sa ki ti e. Aniu tuang panty khou ni kumna lung khang hei, Ravguangc rui na kahawmei the, masunmei the twmei hei aniu kumna thay e. Kumna Second Kings tuang 4 tuang 9 khou tei ni Elisa tuang pary kumna naimei the. Sunamaimei pui rui na Elisa tuang kan karam khou kan patna kumna tat patna bammei tuang ta tei how ram tuang ganv khou, kaganv khou sana bammei tei, I'm sure this man who regularly passes our way is holy man of God. Mipu aram khou kumna tat pat dat, tagut datna kumna tat pat katumna bammeipu hei, kamei hei Ravguangc tuang thanmei mei e. Kakhei kaliak gayna, nkhuimei muina, ramei ta gaymei la sana, simei tuang lianmei katuang ta kan tan the. Heikummei tuang panty khou hei, aniu ta tei lung khang, Poubauhmei Jisu Khrista rui na aniu ta tei bailang langna lung khang, zingmei khou twna aniu ta tei gaymei khou zay palou tuang e, aniu ta tei guloumei tuang e twmei hei, mi tuang pary hei kumna sei hei raclou tuang the. Christ our Redeemer twmei tuang pary hei sei hei kumna racloumei tuang the. Mi guayna khou Ravguangc rui na suaihiam twloumei sw di tho, twmei the. Aniu tuang speaker rui na Christ our Redeemer twmei tuang latdyn bang khou ravsuina ravkei kan the. Karuh puni Ravguangc tuang suaihiam bulaimei, guang puni mi ganv guay khou katuang ministry khou kakaiphut khou chuzaenghmei tuang suaihiam tei naimei sw kaniw tho. Kumna kingloumei mei kathuicna khou ni, sei khou rui heikummei tuang gaymei mbumei tuang suaihiam ta laatowmei sw kaniw tho twmei tuang latkaeng khatni, kumna kau palou nimei tuang the. Sei hei ramsaeng hei kaimei kumei kumna kaphat kai khou rui na thowkumhmei thu, camper khou zuang bam khou rui na kabou zuang sw ngamna dungc thui lang kani peyna nai bam kan the kani sw ki, chunrimei bam sini, ryanramei zu nai bam sini, mei khang na guang tuang ni the twna, masunna dungc suina dungcmei khang ni, Heipu pou swmei nunc, heipu leader swmei nunc, hei zumei guay ta ni Ravguangc zanc khou rui kumna thuanc kumei ndauhmei tuang the. Tau thu nunc tuang kaduan hei kumna mathangc takei ta khang sw khou, sammei sammei na ai thu kumna takei khang sw ni the, mi gayna kumna ni kage naimei tei mi tei thu kummei twmei ta ni kumna tithaylou dat khang ni kumna tithay bammei tuang the. Tau thu, nuh gaymei lu pui phuam khou ruina samdaloumei guay ta kumna samdalou khang, guanglalou khang kumna kaunloumei tuang the, mei ta luailou kan e tithay, meic suat sakmei, meic huat sakmei twmei khou ta nunc tuang pastor ni samdalouna bam khang kumna tithay kasuakloumei tuang the, mei thangc khou tithay, nuh gaymei lu, white dog kaniw pang tu ni, katun katun kading kading khou tei kumna guangna ding sa ralou khang, mi gayna mathangc mathangc swna, ding ding kaganv kaganv tei kumna la sa ralou khang kumna tithay kasuakloumei tuang the, tau thu bu layna, sa kan kumna, nuh gaymei lu, pui phuam khou ruina samdaloumei guay tei kading laloumei sw kaniw tho. Kamei hei kahu nungc suang gay hei hei thau the twmei tuang lu khwan khou ruina, pui guayna suan suina sualoumei khang ta mi gayna, Ravguangc zanc khou mi gayna baanv daihmei howlou khou. Gay the, sualoumei, kingloumei, hei zu numei guay lu khou, kaluaina Ravguangc tuang suaihiam tei naimei sw kaniw tho. Tau hei mathangc kumna takei na khang sw khou, sa kan kumna, mei huat sakmei twmei khou nunc tuang local pastor khang tau kaganv tii ni the, mei ta luailou dat kan e tithay, ai ding thau mak sini, nuh gaymei lu, white dog kaniw kaengmei tu ruina ni, nunc tuang pastor ruina kaganv laa luailou kan e tithay, kumna ding thaulou dat tuan nungc pu tho twmei tuang laa bam hei tithaylouna tau thu, nunc tuang pastor khang ai kaganv tii patlou ni the, kum kaganv khou laalou ni the. Meic guayna dungc ning ninglou tina, ryanra khang the ning e. Mata khat, aniu relax swmei na swna, mata khat ding thaulou khou meic guayna. Mata khat ni karai karoulou pu. Thuanc ku the, dungc kalou ta pu tho. Neihla the, sai tingmik hei, Poubauhmei Ravguangc ruina nzian kulloumei tuang tingmik swmei paan khou ruina, aniu heikummei tuang gathering hei daina na tow tuang the. Kaluai luai dana, meic guayna ta neihlamei thuanc kumei tuang, lakaeng tei kumna ndauhlou nimei tuang e. Sei mi kummei tuang mung daihmei, gaymei naimei tingmei khou, phuamling ruina huat chapmei twmei hei taanc patlou khang, chaklou khang mpeyna nai e. Sei hei, heikummei tuang tingkum 50 gayna nduangloumei Ravguangc ta thuanc ku bammei hei, kahu nungc aniu tuang zayloumei, meic gaymei azu chaeng zayloumei paan khou e twmei hei kumna, mi hei Ravguangc ta thuanc kumei le kazauna, zayloumei nunc guay ta thuanc kuloumei, akhatni meic kailuangc hei Poubauhmei Jisu Khrista kakaipouc swmei tuang, kaanv panmei tuang laatowmei hei, kaniw hei chaeng zayloumei paan khou e twmei hei, meic mpeyna ta huat chaklou khang nai e tiki sei hei, kaganv chinmei le twna, meic mpeyna ta chaklou khang nai bam sini, meic pang khou ta ti hei gayriangmei lana de tiki thu, asaekc na ta ni chaklou khang nai pi zaeng hei dingthaumei tuang the. Kumna, kaganv hei tat bam pi zaeng khou ruina ai lat maruai ni sa lak khe, gayna ni sa lak khe, sam samna kumna, item tei nthui nuh khang takeilou khou na dingthau tuang the. Kumna sei hei, Aramukti Namdai Baptist Church, heikummei tuang mung laatow bammei khou hei, laatow ai sa kumna, zayloumei nunc guay tuang, kaniw tuang huat tei chakna bam khang tuang tingmei khou hei, maansei kasaek twmei kiu thow thow cho tw tei aniu sei hei, phuamling tuang kapi kaga swna, chaeng zaylou reymei nunc guay ta tei kumna, chaklou khang naimei guay tei sei hei, thow tei thow cho tw tei, kaniw lun howloumei le kata tuang lam tei katina salouna kumna, kaniw khang nzianmei tuang, katinmei tuang, ram khat kiaklouna sini, tiilou nimei tuang mung khang tina dingthaumei tuang the. Meic mpeyna ta salou khang nai e tiki kumna, sei hei pastors, gaengpouc nunc guay, talou kummei guay khang ta kumna, chaklou khang twmei tuang tei laa khang dingthaumei tuang the. Kumna mi tuang, phuamling tuang, chaeng zaylou reymei, aniu rui nzianmei leaders guay ta kumna, akhat akhat ta ai sa palou ta kumna ai laa gayna sa mak sini kumna ta kai gay khang, committee guay biak thu rina, arrange lou tuang khou kiaklouna nai ta ni kumna, pa palouloumei tuang zanc khou tei tiilou khang ni kachandalou o tw sa tuang ni tuang the. Reyliangmei khou, aniu rui nzianmei, aniu rui chakhwang swmei, mi tuang phuamling ringcthaulou rap khou rui thauna, mei Mukti kailuangc ti hei, Ravguangc biak thangc chaeng zaylou khang, tarina, lungckuat naina, sakut tanna, rambai rambai ta ping makna, Poubauhmei Ravguangc ta katana kasiamlou swna lung ni twmei tuang lungning kanaina, taloumei tuang, Aramukti tuang first convert, first pastors, taw kahak ni guang dungcna bam e. Kumna kamei ruina taanv gayna phuamling khang, bumaengh hei ching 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 hei pat kaniw khang twmei katuang vision naina, target akhat naina taloumei paan khou na, sei hei mi tuang stage hei guang tangcna bam tuang e twmei hei, reyliangmei khou, aniu rui nzianmei apu Guangninglung Pamei, first convert, first pastor, kamei mata khat, khou hei guang dinglou khang zaeng huay e, nzianmei pu ta padinglou khang zaeng huay e. Kaganv hei sin pi zaeng khou na, kaniw khang ta kumna, kalun di howloumei na the, lasa khang tiilou lak khe. Reyliangmei tuang Christian convert sw rey nimei pu the, pastor sw lou rey nimei pu the. Taw ni mpeyna thuna naina lungning khou tarina Ravguangc khou ruina panty nai san taanc bam ni twna taanc bammei pu the. Mi tuang phuamling hei kamei rui mi tuang taanv dai taanmei pa hei sei hei mi tuang stage guang tang tuang e twmei hei kata thei liangmei khou khuat chakmei tuang taanv tei sei phuamling ruina talou khang chamdaloumei tuang khuat kaklou tei ni thuanc kumei ne kazauhna tiilou ni twna kata khou bammei tuang the, tiilou nuh tuang puat tei tiilou khang zaenghuaymei tuang the. Pu ta. Memento khatni kumna lou khou tho. Thuanc ku ding the, Ravguangc tuang suaihiam buna kakhou panty ravgaymei, panty lungcsimei tiilou kandiu tho, thuanc ku the pu. Mathangc khou guangmei thu mathangc khou zaeng sw khou, mathangc khou second pastor tei taw kamei guang tang mak khe, thuanmei twmei ni kathiak khat sw kan the. Third pastor, Nzianmei Guangkhin Nruangmei, mei ni padinglou pu. Mei hei oja laa taw ngam pu the. Thaymei na bam nuh e, thangmei na bam nuh e. Kamei ni third pastor swna kumna, pastor tuang taanv tan chuyna chaengzay sw nuh pu the. Second pastor tuang guang pu zaeng khou na third pastor kailou rey tuang the. Kumna kata ni neilai thuanc ku e. Mi nunc khou tuang taanv tuang khou ta taanv sukna, taanv chuyna, taanv daina talouna, thounana taloumei tuang e. Nangniw paan na mi kum tuang taanv dai laa tow tuang e twmei hei kata ni neihlamei thuanc kumei na kazauhna, meic peyna hu khou ting thaulou tuang the, Ravguangc tuang hym khang, kakhang ni tiilou nuh tuang puat tei kumna tiilou khang, tiilou pu tho. Memento ni, memento hei. Thuanc ku the, Ravguangc tuang suaihiam gaymei tuang sw kaniw o. Fourth pastors, Mister Gaykhangmuai Malingmei, kamei ni guanglou pu o. Pastors kaluan padeih khou, mei ni kumna taloumei the. Kumna kamei ni mpeyna, phuamling ta taanv sw chuyna talouna, ryanrana taloumei pu the. Kakhang ni phuamling tuang biak thena neihlamei tuang, thuanriumei tuang, huat chakmei tuang tei kumna tiilou ni ni khou guang tuang the, tiilou nuh tuang puat tiilou khang, tiilou pu tho. Memento ni khatni kum tiilou pu tho. Thuanc ku the, Ravguangc tuang suaihiam karu tiiloumei sw kaniw o. Kumna kaluan panguhmei khou swna pastor sw datmei rui na, Pou Kusing Phaumei, kabam khou tei kalu guanglou pu o. Pu the, chamdalou thu patei twmei. Pastors kaluan panguh takmei swna, khouloumei pu the, taanv taanc chuyna taloumei pu the, kaniw tuang paan mei tuang stage hei guang tang tuang the, katuang huat chaloumei le kazauhna kakhang ni tiilou nuh tuang puat tiilou khang ti thay tuang the. Pu zat ti mata khan. Memento ting ma tiilou pu tho. Thuanc ku the, Ravguangc tuang suaihiam karu khatni tiiloumei sw kaniw o. Kumna sei khang swna nkhamhmei khat, sakhwang swlou nimei, Arangmukti Namdai, Village Authority tuang Chairman, Mister Ningreilung Ruangmei, kamei ni bamlou ta kalung guanglou pu o. Kamei ni mpeyna thouna naina church akhatni kailuangmei tuang biak thangc khou khaklang makna, thauna naina, taanc khou, kage naimei tuang duan guay khou tei, taanc pat khang, lungc kuat naina, thauna naina taanv ni pu the. Sei mi kummei tuang gaymei tuang kamung nai bammei khou hei, katuang lungning daihmei, katuang thauna naimei, azu hei kat patna, taloumei paan khou namei tuang khumngai guay hei, raengc pat tuang e, laatow tuang e twmei hei kata ni, thuanc kumei tuang, puat chaumei tuang, taanv tei, katini talou khang kau patmei tuang the, tiilou nimei tuang puat tei tiilou khang zaeng khuaymei tuang the. Amen, amen. Thuanc ku the, Ravguangc tuang suaihiam daihmei lungc sw thu chairman nunc khou ne, kumna sei hei, mpeyna, meic guat chammei tuang taanv duan hei sana tana bam khang nai e. Tiki kumna, sei lang khang swna mei lang lana, luiloumei sw kani the, kaganv ta bammei zaeng khou na, laaloumei tuang maansei guay khou, guat cham tuang taanv khou taloumei guay khou, kaniw tuang huat hei chak bam khang mpeyna nai e tiki, kaganv makpui zaeng khou na, ni sa thay makpui zaeng khou na, sam sam nuna, dui runa sa kailoumei tuang the, Ravguangc tuang suaihiam kaniw khou lum sw kaniw tho twmei hei salouna, luiloumei sw kani the, thuanc ku the. Ganv thumh kai ni tuang e, kummei cho tiki ganv khat hei gahaymei nu kamei hei, kapumc khou cha mak tuang nai khou na kamei, kum tau nu ngam mak khe, mei khang tuni mei gay nrui puaklou the. Na aniw tuang lu kaba rui na, Christian gaymei guay man ngam pw khou, akumhna lungc bam ni cho aniw kandih hei, kaipouc biak liang nimei Ravguangc the, kandih sialan khang khatni kandih chakin khang ta kan the twmei kaba swlou the. Mpeyna neihla the, Ravguangc biak ra tatmei rau the, kandih sakin khou, sindui salan khou tatmei gay the, twna. Khun gaymei, kazauhna swn kei kummei kanei ru khou ni, hei khang suang bum bummei tuang, lalu Ravguangc tuang latkaeng rui lu swna suang ngammei pui nei sw bam kan khang ni, Ravguangc rui kaluaina suaihiam tiiloumei sw kandiu tho, kingna bammei hei zumei guay khou ni, Ravguangc tuang suaihiam tiiloumei sw kandiu tho. Tau thu mathangc kumna aniu takei dat khang sw khou, ladau tei ni tithaymei ganv twna kumlou e, kumna ki tau dat ni, tithaymei ganv khang, kaganv kasaek kumna tii patlou e, thuan kadau kaguang punimei ganv guay khang kage naimei, tithay kasuaklou nimei tuang azuh nai bam puni, kumna program committee na tuna bam puni, ge naimei guay tei tithaylou khang, tau kumna kaganv nai e, kumna tingthaulou nuh e. Kaluai dana meic guay ta gaymei zingbangc, gaymei zingbangc chang khang e na ning e. Dungc ri bam the. Tingsikmei ni mpeyna nai kan the. Thowkumhmei thu tamuina bammei ni mpeyna how the. Zingbangc ta rui na aniu thu zip mak ge. Seina khwang zai hak di, khwang school makhai na di e. Heikumna ata khatna khaeng chamlou khou, tau hei kalam ganvsaekna khang sa towlou nina thow dingmei tuang e. Kala tau tei, pari gaymei rav kailou kanmei, lu gaymei salou kanmei, heikumna rui na lat gaymei salou kanmei, hei zumei guay ta kaluai dana, kumna thuanc kumei tuang e, program committee biak thangc rui na thuanc ku the twmei tuang ni ma salou ni the. Ntau hei, ai thow ding datmei ganv khou hei, information tii makmei hu khou, kaipat tiimei ganv hei katina khang kumna laalou dat ni di e. Seidaw lun hei kumna kaipat tiimei tuang kaganv hei marak marak hei kumna laa bam puni. Mi khang hei, sei tii pat makmei nunc guay tei ni nthuan ni tii dat puni. Heikumna kaganv kaganv khou tei kumna tii bam puni de. Ai, hui, dungc bammei nunc guay rui na, hui dungc bammei nunc guay thu kumna ning bam khalak e. Tiki kaipat laa nimei nunc guay rui na thu ning ni tram mak ge tiki thu, aniu zaucna bammei nunc, makumna bammei nunc guay hei, hei nunc khang thu tiilou zi hak ge ki tiilou mak ge cho ta ning bammei nunc guay ta, mathangc mathangc kumna tii gut puni de. Kaipat kumna gayna nai bam de, tii puni de. Ki aniu tuang kaipat hei biuhmei e ta tuang ram mak ge. Mi hei nangniw ta sei, saeng san hei san thangc rui na nangniw tuang taanv tinmei achuk ganlouna, mi tuang bam khou neihla chamlou ni ding e, huayney chamlou ni ding e twna guangloumei khang ta, nangniw ta chakhwang sw e, thuanc ku e, neihla chamlou e twmei tei lianmei swna, nzianmei tuang kaipat swna nangniw ningtowna bam khang, mi tuang phuamling hei Khrista biak thangc kiu, hu thangc kiu tat gut tan tana tat gutna bam kandiu khang, nangniw tuang ravsuai kungmei tei mi tuang kaipat launa hei sin lana ningtowna bam khang tiiloumei tuang de. Tau hei mathangc mathangc swna ai kumna pa palou kan e ti thei, hui hei nzianlouna guang ding rianlou e tw ti tha, ai kaganv sw gay lak khe, ganv khat ganv khat tei kumna sw lak khe, guang ding rianlou e tuang nai ti thei, heikumna kaipat tii nimei nunc guay ta rui na mathangc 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 hei kumna zatlou pu tho twmei ta ai kumna zaenghuaylou ni the. Tau hei, aniu rui chakhwang swmei, pou Asing Kamei, kamei hei Southern Evangelistic Fellowship, SAFE tuang president taw taw phungcna bammei e. SAFE hei Nungba area khou, church 16, 17 naina bammei tei kamei rui na zaylouna bammei e. Ana, kamei akhat the, sei flag zay thaulou, hall dedicate swlou, katini mpeyna thuanc ku the, kamei taw taw aram Puiluan Baptist Church tuang pastor the. Heikumna na mathangc da khou M Adai, Pastor, Samzaeng Baptist Church. Hei ni kumna guangdinglou pu, guangdinglou bam khou kumna mathangc mathangc hei kumna tiilou pu tho. Kumna tiilouna gift tei laa tow tang kan e tei kumna, kadung kadung tei zialouna kumna dungc talou dat pu di khang, hei tei kumna thayloumei tuang the. Heikumna Mukti Part 2 ta ni riu makauna the. Heikumna Samzaeng ta tina, project zat tangmei Thianzaeng ta ni kumna ning laymei mpeyna nai e. Heikumna Samzaeng hei aram Mukti tuang Part 2 the. Ana, sei zaylouna bammei Pastor Samzaeng Baptist Church ta ni thuanc ku e. Heikumna, mathangc khou R Lungchui, Pastor Tazei Kaiphun Baptist Church. Pastor ta ni zialouna kalum guanglou pu. R Lungchui, Pastor Tazei Kaiphun Baptist Church. Ni tuang pastor, aram Tazei Kaiphunmei tuang pastor hei, tingkum rikdei bu hei, pastor phungna bammei the, safe khou swna thu senior most pastor, ni tuang chakhwang sw biu rapmei leader the, heikumna ntaw ntaw ni kumna kamei pastor phungna bammei e, heikumna ganvsw gandai, senior leader akhat swlouna, tatanglou mak nuh ding e twna katuang taanv tinmei azuh nai bam sini guang tanglouna mi tuang program khou participate swlou kamei khang ta thuanc ku e, twna mi tuang kaipatlouna heikumna tiilou ni e. Mathangc khou guang dinglou dat khang Miss Thanchuiliu Gangmei, Evangelist RNBA. Miss Thanchuiliu tini padinglou o. Miss Thanchuiliu hei, ntaw ntaw hei, RNBA tuang evangelist swna bammei e. Central RNBA office ruina kati hei evangelist swna katuang mission field hei kumna thaulouna bammei e, kamei mpeyna khang talented swmei e, heikumna Tarung Baptist Church khou rui e. Kumna lu ni mpeyna sanchuina swloumei khang ta thuanc ku e. Katuang taanv tinmei azuh nai bam sini kumna guangloumei khang ta thuanc ku the. Kaneimei khou, amen. Panguhmei khou hei, White Dove. White Dove, White Dove team tei kumna zialouna guanglou pu. White Dove, White Dove tei tina, tabui kummei dove tina cho twna kumna ni sana bammei ti sw e. Aphina phuanmei nunc twna sa ni za. White Dove pang ta ni, kaniw tuang lu khwan gaymei swloumei khang ta kumna thuanc ku e, neihla e twmei tuang kaipatlouna hei kumna tiilou nimei tuang the, thuanc ku the. Heikumna na, okay. Ka tei kazanc tei na khang ni kumna salou ni e, White Dove tei tina kazanc nunc guay hei White Dove lan thini ni ning bam param e. Kumna taw hei, dinglou kham o ni, dinglou kham o. Hei ataw katin bia hang dingmei hei kazanc ruina Ringthuanliu ta the. Heikumna mathangc khou mei hei Zian twna kaw the. Kumna Zian twna kaw gay hakna kaw bammei zanc huay e. Heikumna kanei nei hei Lungmei 4 Baptist Church tuang member the, thuanc ku the. Mathangc khou Pu Loungam, Loungam, ya, zialouna kalum guanglou pu o, Loungam Kawmei. Mi hei aram khou lungc tingsaengna lungclou, hei khou ruina kamei hei mpeyna khang arammei ta nzian nthukmei pu akhat mei e. Heikumna kamei ntaw ntaw Ramgayzaeng Baptist Church khou deacon swna phungna bammei e. Kumna kamei rui ni mi tuang program khou pai hei mana kazauhlou mak nuh mak ding e twna guanglouna program khou participate swloumei khang ta thuanc ku the twmei tuang nzianmei tuang kaipatna hei kumna tiiloumei tuang the. Khamhmei khou sei khang swna, Pou Dinggu Ngam Malangmei. Dinggu Ngam Malangmei. Mi hei aram Namthanlung Baptist Church mei the, mei nganv di e, ntaw ntaw hei M.Div Bible Theological Studies khou kumna tat kei bammei tuang the. Heikumna katuang pastor hei kai ngam mak khe. Hei khou ruina sei program khou katu ta how mak kum ki twna ni ning bam nuh e. Program khou loumei guay hei kataanv sitmei rana pi zat the, kumna za Dinggu Ngam ruina kadingna khou tanuhmei sini saloumei ganv khou nuhlouna program khou participate swloumei khang ta thuanc ku e, neihla e twmei tei kumna leloumei tuang e. Thuanc ku the. Hei lang tei sei khang swna kaipat tii pat nimei lang the. Baihmei lang khang ni kumna mathangc mathangc swna kumna tii bam puni twmei ta meic guayna kumna maswnna bam khou. Hei khou ruina khui dungc bammei guay ni tii nimei tuang kaganv nai de. Kumna zeng zengna meic guayna khang phang tow dut dut khang kumna karam guang puni de. Meic guayna nui rip rima dungc khou twmei ta kumna salou ni the. Mei lang tei kaipat tiimei lang the, akhat ai aram Mukti Namdai Baptist Church, akhatni branch church khou bammei nunc, hei khou ruina Bansui church khou bammei nunc, Meibulong khou church khou bammei nunc, ram Mukti Zikzei mei area khou lungcna bammei church nunc guay, mi tuang church daeng khou taw taw hei Mukti tuang nam zanc phungcna lungcna bammei kaguayna khou zaenghuay ni e. Aniu hei, aniu nac nunc, aniu tuang zikzei bam khwan sini kapaeng kazaeng thangc lungcsaengna kumna lungc tat kanmei nunc pang, aniu zaupou how kariu datmei ganv khou, neihla liu liuna, nui rim rim tan tana ram lam nai thuy mak kum sini, nui rim rim bam nuhmei tuang tingmik di the. Kummei sw ki nui rawmei e. Hei zaeng khou rui na, nui gaymei khou, thuanc kulou thay khou ni, nui rim rimna kumna neihlana bang kathiulouna, nang ni kai di ni, nang ni guang di ni, neihla ding the, thuanc ku ding the twmei tuang salam ha, sei swmei nunc guay tei ni thuan ni thau sw dat ti do, ariumei pum sw di do, ni, heikumna sw zauc khou, mi tuang jubilee ngai khou na sini, mi tuang kanpatmei ngai khou na sini, suaihiam laatow makna, Poubauhmei tuang suaihiam hei kasutlou bam na lamei, kumna suaihiam laatow khiam khang sw khou twmei tuang salou ni e. Arammei, aram Mukti tuang zikzei kapaeng kazaeng lungc tana bammei, na ram mak ge sei hei. Church kasing gayna, pastor kasing gayna guanglou e. Eina nangniw ta thuanc ku e. Kala daw ni sa kan the, kummei sw tiki ai sa kaluailou da ni e. Program committee biak thangc rui swna thuanc ku e, neihla e twmei ta kaluai dana nangniw ta, aniu sei guangna bammei aram Mukti Namdai Baptist Church tuang member nunc, hei khou rui na, Samzaeng Baptist Church tuang member nunc, Bansui Church tuang member nunc, meic guayna khui hei, mi tuang church taw kathumh pa pat kamei, Meibulong Church pa pat kamei tuang church member kaguay hei, aniu guangloumei kaguay khang ta rui na thuanc ku ding the, neihla the, zaenggay the twmei lianmei swna aniu bam mata khat atu thau dingna neihlamei baanc tei bai chamlou khou da thau dinglou khoumei guayna. Thank you the, dungc kailou ta thau. Mi hei, aniu hei, neihla hak the, ganv khat ganv khat ta swna salam sw ta ni the tiki, sw tang ngam mak khe, meic guayna ta sw tangloumei ni mpeyna nai bam kan the. Taanv tinmei maeng swna pak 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 gu gu bam khou rui na salam sw tawmei ni nai bam kan ni the. Kum sini Poubauhmei zanc khou rui na salam sw the twmei ta meic guayna khou kumna, neihlamei tuang salam tei Khrista zanc khou tiilou dat kaluai the. Kana sei tuang salam khang thu mi ta rui na biuhmei swlou ku tho twmei ta kumna salou ni the. Akhat dat rui na, mi hei thu aniu tuang church, sei aram Mukti Namdai Baptist Church khou bamna bammei, hei khou rui na Samzaeng Church khou bamna bammei kaguay khou tei kumna tithaylou nimei akhatna, simrui simti tuang taanv khou talouna bammei, nzianmei, pui swmei nunc, twna swmei nunc, nganv swmei nunc, ganv sina bammei nunc, tabui tabui tuang simrui tuang taanv khou taanna bammei nunc guay khou zaenghuaylou ni e. Aniu hei lungning sing thangc thu talou ni chakna, sw ni chakna sw bam de. Aniu hei express sw thay chang ti mak de twmei hei guangmei guay rui na nzianlouna mi tei accept swlou pu o. Aniu hei ta ni lang, sw ni lang, simrui swlou ni lang tina, sei hei speaker, hei khou rui na pastor nunc, hei khou rui na special invitees nunc, hei nunc guay tei hei nap ti tu mulou ni ni kumna swlou ding the. Mi hei nangniw ta mulou tuang ra mak ge. Simrui sw ni lang khou rui na, pat kan tuang de twmei ta mi hei, lung swlou khou rui tho. Nianmeina nangniw ta titu tizanglou kan the mi khang ta, mpeyna, lung swlou pu lak ge twmei ni kumna lung gay the, kumna lung sw ni lung swlou pu riu twmei ta abiak thangc rui na ni kumna zaenghuaymei tuang the. Kumna simrui swmei nunc, nthuan hei thu, nzianlouna, aniu hei katun katunna tei kumna sw mak laki, kakhang kakhang taanv tiiloumei twn ta success sw khang sw ta lak khou twmei ta meic guayna khou kumna kariatlou da ni e. Ni, meic guayna khou kariatlou da nimei tuang the, mi tuang latkaeng ta. Kumna saluaimei nunc guay ni dun chuyna lulou o. Ganvsinmei nunc guay ni sinchuina silou o. Nangniw sinchuina bammei khou ta rui na sei thu, katina khang guang tang cham mak khe twmei twn guay ta thuan e hap adukmei khang chutchui ding the twmei tuang zanc tei, aniu rui na sa pat makna meic rammei khou rui na kingtowmei sw khou twmei ta kumna salou de ni the. Heikum dat lana akhat dat rui na, lat gaymei salou kaimei ganv khou, lu gaymei salou kaimei ganv khou, aniu khang gaymei lat sa patlou kaimei ganv khou, thuanc ku ding the twna muang rui sa pat ngam mak sini, ba ta thu bai pruk pruk na, bai liang kanei kathumh na sini chap chana bailou khou twmei hei kumna salou ni e. Cheer up swmei aniu zay hei thuanc kulou thaymei hei ravmei e mi hei. Sei tu sei twna the, tingsikmei twna the, nianmei twna the, thuanc khou rui na tu kahow ra khou, Jubilee tuang rambai kiu bailou khou thuanc khou ni. Mi hei kumna salou ni the, mi ta kalang khat the. Heikum dat lana, nthuan tuang program hei, sei tuang program hei kala tei pa kailou kan mak khe, nthuan tuang program hei kumna meic guayna khou pa liak liaklou ni, nianmei the tiki thuan suai mak kha ai kumna pa kailou ni e. Nthuan hei, meic guayna hei khui kei dat khang the. Seidaw lou tu mak gang gang kei kei kumna bam puni the. Church nang ramei khou hei meic guayna kei dat ngam puni the. Heikum kani thei, kalan tuang duan twmei nai the. Kalan tuang duan khou tei khwang 12 tingzin khou rui na khwang 7 tingzin nganvna thuan nai puni the. Mi khou ta zaylou nimei hei Pou Karam Sinphauhmei, Samzeng Baptist Church kakhou rui na, kamei rui na zaylou puni the. Hei khou twna, nthuan hei aniu khang zaeng gaymei tingmei ge. Hei kumna mpeyna neihla, sei ni neihla bam kani, nthuan ni neihla katin dat nimei tuang tingmei ge. Kumna nthuan hei aniu khou, kapaeng thangc rui na aniu khang saengmei daihmei azu ni guang dat puni, aniu tuang ngai tei zauclou khang, hei khou rui na aram tuang khum ngai khou tei kadam guang la chaklou khang kapaeng thangc rui na maansei gayna ni kumna guanglou dat puni. Thuan tuang champouhmei gin, champouhmei gin swna, guanglou nimei guay zanc tei kumna pa kailou ni e. Pou Gaykhangam, Honourable MLA, Nungba Assembly Constituency, ex Deputy Chief Minister Manipur. Hei khou rui na, Pou PH Adai, Special Contractor, Pou Kachamthai Pheiga Gangmei, AC, Tamenglong. Pou Zino Kamson, Member, ADC Tamenglong. Hei nunc guay hei nthuan gang nimei nunc pang the. Ntaw hei ni kumna, guang dungcna ni bam the, thowkumhmei kalun thaymei nunc guay rui na thu, heikumna, howna ni bam bam the, thuan guang puni tu taw dungcna bammei ni nai the twna maning bam bam the. Heikumna sei thu kanei tei ting ni sikmei kan thena dungc saengmei twna tithau ding lak the. Athuan rui na kanei tei tithau ding sui ri rui na sei mei ni gay chang mak pi zaeng khou rui na kalun ta kumna lian chuyna lian dat kani the twmei ta meic guayna khou masan daloumei tuang the. Thuan guang nimei tuang champouhmei gin lang tei hei the. Mi khou tei kaniw khou rui na katiuloumei tuang latsa nai puni. Heikumna na, mei tei, kalang khat the taw hei meic guayna thay ni bam kani. Sei ha, aram khou guangloumei reception khou sei guang tangclouna, ai ni guang tangclou the twna sei tiigangloumei lang ha, dula nei guang kanmei, kadow nunc guang kanmei, kaguay tei palou mak khe. Sei guang tangcloumei lang hei maansei sing hei ganv 850 hei guanglou the. Ganv damlou mak gei ni aram ni. Heikumna na pastor kasing gayna guanglou e. Pastor hei ganv 12 guanglou e. Hei khou rui na church hei kasing gaychikna guanglou e. Church gay hak khou rui na aniu hei dungc kadui bammei hei church kasing gaychik khou rui e. Church 601 guang tangclou e. Heikumna na ntaw tu hok mak khe de. Kala gut dungc ram rey khou ta, taw tan ru ram ram kei the. Kala gut dungc bam rey khou ta, gate khou rui na kam gut kanmei maansei sing count swlou e, usher nunc guay rui na. Count swloumei hei kasing, 1500 gut tangclou e. 500 latna gut tangclou e. Kapaeng thangc zuangna bammei peyna nai, simrui swna bammei peyna nai, hei khou rui na hang karu thangc tei tan tan ta rui bammei peyna nai. Kumna ni thu aram khou taw kalum bammei hei maansei 200 na guay thu kalum bam the. Mi thuanc ku khang nai e ni. Yes. Hei lam nai the sei khang, taw khang swn tho. Kumna mathangc mathangc hei kumna kage nai e, tini kumna thau ding ni dat bam puni the. Meic guayna sa saengmei si kage nai bi zaeng khou na sa keylou kanmei khou tei lung swlou palou gayna ning e, nkhap suimei khou committee nunc guay tei nzianlouna mi tuang service hei luaina ta kan sini aniu thu mata khat hei kumna dungc kaniaklou khang tei nzianlouna committee nunc guay tei ningtowlou pu, bam kaniaklou pu, thuanc ku the. Tithaymei ganv khou program committee biak thu ruina kage naimei guay tei sa key swn keylou kan the. Taw thu aniu tuang kaduan hei mathangc kumna ta key khang sw khou, sa kan kumna maansei pi hei how raumei the. Kum bam sini aniu tuang kaduan guay hei sw key nina thu bam the. Kumna taw thukmei swna thuanc kumei tuang ravsuai hei meic gayna laa chaplou khou twmei thu Ravguangc rui nzianlouna mi nam mi di hei zingmei ling khou bam bammei khou tw ruina ganv riu ganv khou zay kan patloumei khang ta thuanc kumei, khatni Jubilee zay guangloumei khang ta thuanc kumei, heikummei tuang kamung daihmei nai bammei khang ta meic gayna thuanc kumei ravsuai swna meic gayna huayneylou kan e di the. Aniu tuang pary pou ruina ravsuai thu nimloumei sw kandiu, meic gayna thuanc kumei ravsuai swna laa chaplou khou twmei kumna program khou hylouna bammei tei taw kamloumei tuang the, meic gayna huayney keylou kan e di the. Aniu tuang speaker ruina meic gaymei tuang ravsuai thu nimloumei sw kandiu, kalum cham khou. Asei hei, asei hei, kani Jubilee. Tingkauh thangc bammei Jihova aniu Ravguangc, Poubauhmei, sei hei nang ta aniw guay ruina kanganv tangc Poubauhmei Ravguangc le, nang ta thuanc ku e. Kalam thu, aram Mukti Namdai khou bammei nunc pang ta tei Poubauhmei, zingmei khou rui ranvmei khou zay palou twmei khang, nang tuang sarinmei tuang taanv taloumei khang ta Pu thuanc ku e. Heikumna Poubauhmei nang khou lwmlou rammei tuang tingmik kathuai, khatni mi tuang tingkum khou rui taw tingkum tu tingkum 50 phana tang anmei lungc khou Poubauhmei, changzay paloumei ta thuanc kumei tuang e. Poubauhmei, kumna nang paan khou ruina nang mei nunc tigay pat lana, Poubauhmei, kaniw khou naimei tuang silan kaguay ta phungc pat lana, nang ta kalummei tuang ravkai gaymei talou datmei khang tei Pu ta thuanc ku e. Heikumna sei hei ni Poubauhmei Ravguangc, mi tuang khum ngai khou hei namkang azuh thangc rui pastor azuh kam guay tei, Poubauhmei, sisuaimei tuang mang a, akhatni members azuh kam guay tei gayna zay bam mak khang ni thuanc kumei tuang the. Aniu tuang khum ngai gayna sei hei kahow towmei khang ta thuanc kumei tuang e. Heikumna Poubauhmei Ravguangc, guang nimei tuang ganv guay khatni Poubauhmei kalingmei nang tuang hymdaihmei tei Poubauhmei ndauhna mi tuang celebration hei ni luai ngammei sw di khang ni suaihiamlou tho tw hei nai tuang the. Nang rui taloumei tuang kasing azuh kam guay na khang tei thuanc kuna, aniu guang bammei kathuic na ruina, aniu muang ruina Poubauhmei, khwan patna kau pat lana, Poubauhmei ta thuanc kulou kanmei khang hei nai bammei tuang ravsuai guay na ti hei chulou padiu khang, aniu ringc bam kaipouc, aniu ta zingmei khang na zay paloumeipu Poubauhmei Jisu zanc khou thuanc kuna kalum nai e. Amen. Hello, la bang khat na bu tha de ro, kamei thu, aram khou pun nunc guay kaimei, level kathan ga, nang ta nang rup nang hammei tuang hall khou khwan na bang the. Tau thu, nu tuang program hei ruaimei tuang khung ganv guang the, kumna tau aniu pianmei lung khang hymdaihmei lu kasing phay thum lana guangna sanei. Mi lu hei choir member guay ta ruina sansam gaymei luan khang pana, howna khang swlou khou tho. Mi lu hei mi gayna mi ding mi ding khou rui ding thauna, sansamna dungc keyna kani di the. Mi gayna huayney samlou khang prayer point ai khat kaneina kumna salou ni e. Reymei khou nang tuang duan guay hei tingthui kamei khang ta Ravguangc ta thuanc kulou khou. Kumna kaneimei khang na thuan kadaw, kakeynamei tuang program kaduan guay khatni, meic gayna kumna huayneylou khou, meicpum meicpum lam khatni huayneylou khou, kumna pary luan khang ta ni meic gayna huayneylou kan e ti thei. Ravsuai nimei khou thu aniu rui chakhwang swmei apou, Loungam Deacon, Ramgayzaeng Baptist Church kamei rui na ravsuai nimlou kan e ti thei. Asei zingbangc taanv duan khang swlou thumei khou luailou kan the twmei tei, meic gayna kumna ti thei suakloumei tuang the. Hymdaihmei lu khou kasing 317 lu tei, meic gayna how thuilou kan e ti thei, Ravguangc ta thuanc kuna dingthauna suan chamlou khou. Ai kap ke. Last Sunday. Ai Sunday. Sa kaimei tuang point kathumh khang ta meic gayna huayneylou lana, ravsuai nim khou thu apou kamei tei rui na ravsuai nimloumei sw ni kulum chamlou khou. Ngampri rimei, aniu Pu Jehova, nang ta daihna thuanc ku e. Ravguangc nang rui nzianlou nkhavloumei pang khou rui, aram ti Namdai Baptist Church tuang, Poubauhmei Ravguangc ravkai kai than kumei, kaanv patmei tuang Jubilee tuang program hei, asei tuang, ariumei tuang taanv duan guay hei Poubauhmei, phunriumei tuang program hei gayna, nang rui sinswlouna, aniu tuang program hei Pu Ravguangc nang rui piulou nkhavloumei pang khou rui, gayna takeilou the, Pu le nang ta daihna thuanc ku the. Aniu tuang pary pou rui, Poubauhmei Khrista rui aniu ta thuak patloumei tuang ram gay tei aniu lungcna bam khang, kai than kumei tuang, kamei tei kaanv patmei tuang Jubilee tuang program hei thuan dou takeimei tuang kamung duan guay naina bam di e. Hei tuang duan guay khou ni Pu Ravguangc meic kathuicna tei khamnam tinduangmei tuang mak na, guangloumei guay khang suaihiam guayna laa towmei tuang program tiswlou pu diu khang, sei ariumei khou rui luaimei nganvna Ravguangc nang rui nkhavlou pu diu khang, meic guay rui nang zanc khou khwan khan lung khanna sw, huayney kanmei khou, tinthuilouna suaihiamlou diu khang, Pu Ravguangc, Bumaengh Nthanmei, taw khou tingsaengzaeng meic guayna ta rui ni sw pu diu. Amen.